Wo le keta Dembo Jobaate ti, AKA D-Jobs, Ɲancoo la manager walla former manager loŋ, former manager? Former. Former loŋ. Ok, Ɲancoo la former manager, n niŋ wo le be jaŋ bii. D-Jobs, ŋa i je, a ye i faŋ bondi n to. I nimbaara baake, The Sultan, n kontaan baata ka naa jaŋ. N be ali la dookuulaalu bee tentu la, n be i jayi la ka bo ali la ɲaatonkoo la, Lamin, aniŋ melu bee be jaŋ. A keta n ye seyoo baa ti ka naa jaŋ, puru n faŋo niŋ n dookuwo ye n ɲaatiliŋ ɲoo la. You know, ŋa kacaa. Haa, kacaa ɲiŋ a be duu la le de. No, i ye a loŋ jaŋ nene maŋ easy. Haa. Haa, bari i ye a loŋ wo loŋ, i faŋ bondi. Haa. Ŋa moolu londindi. Haa. Haa, so n be paree le wo la le. So are you ready to answer some tough questions? Yeah, I'm very ready. Good. Yes. Dems, n be a taa la kooma le niŋ a ye naa. Haa. Sanji jamaa i niŋ ST ye dookuwo ke? Kabiriŋ 2008 fo 2017. N si a fo almost 10 years. Yes. I niŋ a ye dookuwo ke. ST dookuuɲooyaa, a be ɲaadii le? Well, wo kummaayaa baata, Sultan, ŋa a loŋ, fannaa jamaa bi jee, ite fanaŋ ye wo kalamuta le. Tumandoo fannaa doolu bi jee, i maŋ wolu kalamuta, biriŋ n be a dati kaŋ nuŋ. Ŋa a miira nte niŋ ST benta foloo ke 2004 saŋo kono. Wo tumoo ŋa a ma 1 year biriŋ n graduate from NUSAT. Bituŋ wo youth activism ye n bo le, Lenehan Society at the time. Biriŋ n naata a je ko a ye passion soto puru musicoo ye. Yoo, music muraadoo ɲiŋ, biriŋ n dunta jee fo faramansoo keta. Ate naata ke moo ti nak meŋ ye a loŋ ko a ye ambition soto baake. Be pare fanaŋ, tubaaboolu ka meŋ fo doroŋ, he has flair for standard leverages. Wo loŋ ɲiŋ ti moo loŋ meŋ ye a loŋ ko a ye jeeriɲaa soto puru yiriwaa wo muraadoo to, aniŋ fanaŋ ka taa ɲaato. Ate a ka meŋ fo n ɲe doroŋ, wo loŋ ɲiŋ ti kay, ɲiŋ kay niŋ n maŋ kafu n kana a talaa. A naata ke wo artistoo meŋ siifaa ti, wo ye a saabu nte fanaŋ nak n maŋ sii, baawo niŋ i ye artistoo soto meŋ ye a loŋ ko a ye wo jeeriɲaa soto puru ka yiriwaa, ka faramansa, ka feŋ ke moo doo maŋ meŋ ke, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a diyaata nte ye baake. You know, baawo nte fanaŋ naata ke wo manager le ti meŋ ye a loŋ ko ŋa standardization, ŋa a value baake. Anduŋ ŋa karaŋo meŋ ke in management, n kalamutata baata wo la. Yoo, a naata ke moo ti fanaŋ meŋ ye a loŋ ko daal a kuŋo jaata, a critical ta fanaŋ puru i ye wo artist siifaa mara. Artistoo meŋ at the time, he was very sophisticated in terms of his lyrics. Be pare fanaŋ a bota daameŋ, representation ɲiŋ bi jee ɲaameŋ, ate fanaŋ kuluuta ɲaameŋ Brikama, aniŋ ate a ye believe meŋ soto, a ye jeeriɲaa meŋ soto. Wo ye a saabu a ka a la lyricsolu, a ka a landi ɲaameŋ, ate ka a la songsolu produce ɲaameŋ, aniŋ a mu moo meŋ siifaa ti, a si koleyaa baake puru moo niŋ a ye link. Artistoo meŋ ye a loŋ ko a smartta, wax dëgg Yàlla. Artistoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke munku ti warante sumbu puru i si ke a kaŋ. A maŋ ke caahaŋ ti puru i niŋ wo artist siifaa ye taa. A naata ke moo ti fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a lafi baata nak proper organisation la. Wo le ye a saabu, ŋa a miira ntolu be moo foloolu kono jaŋ mennu ye a loŋ ko ŋa n na own DJ soto muraadoo ɲiŋ to. A naata ke moo ti fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a lafita nuŋ baake puru a bota daameŋ fanaŋ a ye jee tandi. So wo dookuwo ɲiŋ fanaŋ to, i bota daameŋ puru ka jee represent, naata la dookuwo ɲiŋ kono. A maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a easy ta, ŋa a miira ate lemu artist foloo ti meŋ ye a loŋ ko a boodulaa, you know, a sonta jee la, a kontaanta jee la, be pare fanaŋ a ka ke a ye sewo ti puru ka wo tandi. Wo dookuu muraadoo ɲiŋ kono, wo fanaŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a diyaata nte ye jee. Baawo niŋ i niŋ artistoo be ɲoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko a bota daameŋ, a lafita jee la, a ka lafi fanaŋ ka jee tandi. Wo ideology ɲiŋ fanaŋ, nte fanaŋ naata wo support. Wo loŋ wo jeeriɲaa ɲiŋ ti. Wo loŋ ntolu bota daameŋ Brikama, anduŋ n mu moolu meŋ ti puru ka wo tofo. Haa, kaŋ na yaataa, baawo Mandinkoolu ka meŋ fo doroŋ, alimbawo moo bee koleyaa. Woto, wo yaataa meŋ be ate to, aniŋ fanaŋ n darota wo yaa ɲiŋ meŋ kaŋ, wo dookuwo ɲiŋ ka a sotondi ka bo 2008, you know, ka naa naŋ. Yoo, bari struggle ɲiŋ, tumandoo niŋ n ko n be a bee fo la, dookuwo la relationship o, ŋa a dati daameŋ fo. N bi naa la naŋ jee. A banta daameŋ, tumandoo n si tara jaŋ. Ŋa duŋ naŋ jee. I ko ŋa kafu n kana talaa. Haa. Koomantoo i ye wo le fo. Bari i niŋ ST naata talaa, muŋ ne keta? Well, n ka meŋ fo loŋ moolu ye doroŋ, ŋa a miira ŋa ɲiŋ ne fo Umar ye some days ago, n ko a ye ko, hadamadiŋo, ntolu ŋa karaŋo meŋ ke aniŋ ŋa meŋ faham management, wo loŋ ɲiŋ ti ko, niŋ i ye management jiibee, tubaaboolu ka meŋ fo personality and perception traits, wo le mu moolu la jeeriɲaa, a la fatoo, aniŋ moolu faŋo be ɲaameŋ, baawo ite bonsuŋo, i kuluta ɲaameŋ tumandoo, aniŋ ɲiŋ doo kuluta ɲaameŋ, a si fata. Waatoo doolu fanaŋ, ali si a dati dulaa to meŋ faramansoo ka maŋ ke foloo, bari niŋ faramansoo taata fo a keta, i ka a je hadamadiŋo la jeeriɲaa ka faliŋ, hadamadiŋo fanaŋ maaɲaa ka faliŋ. Are you trying to tell me ko ali futata point le to daameŋ ye a loŋ ko ST la jeeriɲaa falinta, a la maaɲaa falinta? Yes. Ok, jee firiŋ baŋ? Haa. Wo le ɲiŋ ti ko, tumandoo niŋ taata fo feŋo doolu bi jee, because ali hadamadiŋo la baluwo kono, Sultan, kuu dantaŋ bi jee meŋ ka jeeriɲaa faliŋ. Wo kuwolu kono, hadamadiŋo niŋ a la status change-ta, tubaaboolu ka meŋ fo, wo le mu, maybe niŋ a ye a tara a la faramansoo naata, sotobuloo falinta, moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ soto kunuŋ, a maŋ growth soto industry kono, a maŋ taaɲaatoo soto. I taata fo i ye taaɲaatoo doo soto, fo faliŋo keta, fankoo ti jee, fankoo naata, jeeriɲaa ka faliŋ ne. Wo is something that is natural. So m be meŋ na saayiŋ, jeeriɲaa falinta, a falinta faliŋ ɲaa. A falinta faliŋ ɲaa meŋ na. N lafita wo le loŋ na. Wo le ɲiŋ ti ko, tumandoo, niŋ n sonta nuŋ diyaamoo doolu la koomantoo, biriŋ time meŋ ite D Job ye nte muta, i ye n darondi, i ye n ɲorondi puru ŋa taa ɲaato, i ye n faramansandi, n sonta kuwo doolu la kunuŋ, bii n naata jaŋ, ŋa faliŋo soto, yiriwaa sotota tumandoo, n sonta kuwo doolu la kunuŋ, bii nte soŋ na wo la. N kaŋolu maŋ waali kunuŋ, bii a si waali noo le. Baawo ŋa wo meŋ fo i ye, these are natural circumstances meŋ ka hadamadiŋo faliŋ. Tumandoo ŋa a miira ko, wo ye a saabu le, biriŋ n futata level be level to fanaŋ, tuma i sonta kuu doo la, diyaa meseŋo doo la nuŋ kunuŋ, i sonta kuwo doo la, bii n maŋ soŋ wo la. Wo naata jeeriɲaa fatandi domandiŋ. So saayiŋ, i ye a loŋ i sonta kuwo doolu la, i maŋ soŋ wo la, I'll drag you back again, because i ye kuma le fo jaŋ meŋ ye a loŋ ko, n lafita le ka a kono jiibee. Bari kacaalu keta ɲiŋ kuwo la le, although a meeta, bari a kummaayaata baake, puru moolu ye a fahaamuyaa, meŋ keta jee. Bari ite le ST la first manager ti. Anduŋ a si ke ɲaa wo ɲaa, you have contributed immensely. A be daameŋ, a si ke ɲaa wo ɲaa, ST fanaŋ contributed immensely. Ite fanaŋ be daameŋ. Bii, so niŋ ali taata fo ali bota ɲoo kono, i ko jeeriɲaalu le falinta, m be jeeriɲaalu le nooma, m be murundi la back again. N lafita a loŋ na jeeriɲaalu exactly muŋ ne bi jee. Fo duŋ, i niŋ a ye meŋ fo, a buka wolu le ke baŋ? Fo duŋ, kuu doo le bi jee meŋ niŋ wo maŋ fata baŋ? N lafita i ye ɲiŋ dulaa le firiŋ. Haa, komi n ka meŋ fo doroŋ, Sultan. Wax dëgg Yàlla, fannaa doo bi jee, niŋ ST la dookuwo kono, karoo doo bi jee, ite ye wo kalamuta le. N futata leveloo to, ŋa kuu jamaalu le ke jaŋ. A ye jeeriɲaa doo soto, wo le mu ɲiŋ ti ko tubaaboolu ka meŋ fo, fantasies, you know, and the belief of treasures and diamonds. Jaŋ ka meŋ tandi wo le ɲiŋ ti ko niŋ ite taata fo i ye a je ko komi n futata, faramansoo doo naata. Tuma doo niŋ a tara i si lafi ka ordinary Mercedes Benz o soto, i be lafi la ka taa, you know, more than that level. Nte ŋa a miira n na la kannawaaliyo foloota biriŋ time o meŋ na, ŋa wo endorsement deal soto Gamcel. Ate ye a je ko ɲiŋ level o fanaŋ niŋ i lafita ka a maintain, baawo niŋ i mu artist o ti meŋ ye a loŋ ko i yiriwaata, i la lifestyle fanaŋ a ɲanta faliŋ na le, you know, woto, wo kamma la, a ye a tandi n na ko anyway, n lafita le puru niŋ ŋa ɲiŋ soto, n se motoo saŋ jee. Yoo, nte fanaŋ naata jeeriɲaa meŋ soto kuwo kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko, haa, wo kummaayaata bari, ŋa a miira ŋa investment o fanaŋ jiibee muraadoo ɲiŋ kono. Bari ate naata wo forcer, baawo business o fanaŋ kono, wax dëgg Yàlla, ite mu manager le ti, i ye ite hire le, you know, because of i la knowledge and i la experience. Bari wo artist o meŋ ye ite hire, wo le mu ite la boss ti. Fo fanaŋ si faham. So ite be jeeriɲaa tandi la le bari, at the end of the day, ate le mu the highest decision maker ti. So wo keta wo to, biriŋ wo endorsement deal o ɲiŋ naata from Gamcel, ate ye meŋ suggest n naata wo ke. Ok, jeeriɲaa la fatoo fanaŋ wo le ɲiŋ ti ko ate, wo le ka motoo saŋ. Wo le ka motoo saŋ. Kabiriŋ Gamcel endorsement deal o naata. Bari ite, you were not in support of that. Fo nte? Well, because comme ite ye meŋ fo, ite you had an idea different from that. Because nte ŋa yaamaroo le ke jee, as an expert, wo le ɲiŋ ti ko n maŋ balaŋ motoo ɲiŋ na saŋo la at the time. Bari ŋa a feel ko, n ɲanta le puru ŋa investment o fanaŋ sotondi. N ɲanta le puru, meaning i ye kuu doo le, i maŋ balaŋ motoo la saŋo la, but ŋa kuu doo le naati. Haa, ŋa kuu doo le naati, puru wo si ke. Ok, bari biriŋ ate naata a je ko, ok, nte fanaŋ ŋa a feel ko ɲiŋ fanaŋ ɲanta ke la le, you know, baawo komi n ka meŋ fo rek, faramansoo to fanaŋ, aniŋ ite ɲanta ka tandiroo meŋ ke wo faramansoo to, wo mu ite fanaŋ na jeeriɲaa le ti, i la miirali ɲaa loŋ. Wax dëgg Yàlla, Nte ŋa, komi n ka meŋ fo doroŋ, nte ŋa n na yaamaroo le landi jee, yoo, bari after n naata muru ka wo ke. You know, wo fanaŋ. So wo naata ke issue ti. Wo is number one issue? Haa, wo mu number one point ti. Point ti. Haa, bari the other issue meŋ naata jaŋ, wo le ɲiŋ ti ko, ntolu wo tumoo publicity stunt meŋ be n na karoo la nuŋ, because a taata nuŋ fo a ye a tandi na ko Brikama Rocks mu side le ti meŋ ye a loŋ ko, ate ɲiŋ belief soto ko moolu le be tiimoo kono, management tiimoo kono, mennu ye a loŋ ko wolu le be maraliŋ wo page-o ɲiŋ na. Te ntolu ka kuwolu meŋ bee ke a la management-o kono, a ka finti banta le, a ka taa jamaani labaŋ banta baalu to. Anduŋ ate maŋ ke wo artist-o ti meŋ ye a loŋ ko a lafita nuŋ baake publicity aspects la, a la dookuwo kono. So a ye wo push n kaŋ ne nuŋ, a ka a tandi na ko, definitely a maŋ tara diyaariŋ n ye teŋ, you know, because n ka a je le ko kuwolu meŋ ka tara ntolu na konotoo to, wo ka finti, you know, a ka laa bantoo to. Woto ŋa a miira n ɲanta le ŋa wo jiibee. So wo naata ke accusation aspects le ti at the time. Biriŋ a ye wo ɲori naŋ n kaŋ, n naata a tandi a la ko, anyway, nte de, n maŋ londi soto wo dulaa la. I ka meŋ fo teŋ, n maŋ idea soto jee, ka a fo ko ntolu kono, moo le be jaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be maraliŋ wo page-o la, anduŋ kuwolu ka wancaŋ wancaŋ ɲaameŋ, ite maŋ a laa i kuuɲaa. So, diyaamu meseŋo ɲiŋ na siyaa, wo waatoolu kono fanaŋ, nte la jeeri ɲaa to, n naata a je ko daal, ate maŋ comfortable koteke pour ka a la management-o ɲiŋ maintain at the time. Haa. Okay. So, wo koolaa la a naata i bayi. Muŋ ne keta? Nte te a fo la bayiroo, you know, because ŋa a feel ko, you know, wo ka ugly, wo ka mane, you know, to be honest, ŋa a feel ko. Bari a la leetaroo bala a ye meŋ dii i la, wo le ɲiŋ ti ko, a ye i relieve le. Haa, a ye management-o bee le relieve, not only D-Jobs, you know, a ye management-o relieve. Jumaa niŋ jumaa? A ye management-o relieve, Sultan be management-o le kono. No, bari nte resign ta. Sultan, Sultan. You saw my resignation. You want me to show it to you here? No, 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 no. You saw my, you are privy to that. I la resignation. ST knows ko nte resign ta. You know ko nte resign ta. But i la resignation. So naa ko, haa, m batu ŋa naa. I la resignation-o, no, n soŋ ŋa naa. I la resignation-o ɲiŋ. Okay. Biriŋ a naata, management members-olu bee i maŋ kalamuta nuŋ i la resignation-o la. Because biriŋ ite la resignation-o naata, nte be katoo ke kaŋ nuŋ pour ka ST kalamutandi i la resignation-o la. Likewise, other management members, bari janniŋ m be meet la pour ka wo tandi i la, i la resignation-o aniŋ muŋ na i resign ta, only to be there, nte faŋ ŋa a je ko n na letter naata naŋ. Bari nte resign ta. Waatoo meŋ na, kabiriŋ nte be resign kaŋ management-o to, a tara le moo le ye ntolu kumandi. N taata n diyaamuta, n niŋ wo diyaamuta. Kabiriŋ n niŋ wo diyaamuta fo a pareeta, n niŋ a kacaata, a ko ali kana resign, ali tolu le mu kiliŋo ti teŋ niŋ teŋ. N ko a ye nte de ŋa n na decision-o make le, wo keta fo a maŋ ke? Haa, wo keta le. I ko n ye ko, ok, i ko n ye, haa, m batu, i ko n ye, haa, kabiriŋ diyaamoo keta, i ko n ye ko Sultan, i ko n ye ko anyway, saayiŋ a taata le fo a futata level-o to. Meŋ ye a loŋ ko moo ye n kumandi, meŋ ye a loŋ ko a maarii de, moo kummaa baa loŋ, n maŋ ɲaŋ na a la kumoo bondi la. N ko, Dems, m buka muru n kooma. Ŋa n na decision-o make le and it's done. Ŋa n na leetaroo safee, ŋa a kii ST ye, and you are privy to that. After kabiriŋ wo keta, fo a pareeta, Sana naata muru naŋ, a naata a la, although the content of the letter, I cannot remember fully. Bari Sana ye miŋ ke jee, wo le mu ɲiŋ ti ko a ye i bondi i la position-o to le. So, muŋ ne ye wo saabu? Well, i ye a loŋ, komi n ka meŋ fo i ye, ntolu wo waatoo m be kuu jamaa le kono nuŋ. I ye a remember le n niŋ Gamcel la tour meŋ taata a la countrywide. Tour meŋ ite ye a boycott le. Some other people, ŋa a mante niŋ Milinki le ma, aniŋ ST, you know, because ŋa a feel ko control ɲiŋ fanaŋ at the time, pour ka ST redeem noo. I feel at some point kuu jamaa le be keriŋ, a la jeeriɲaalu fanaŋ, aniŋ a ka proposalolu meŋ naati, a niŋ a maaɲaa, ntolu faŋo taata fo ŋa a suutee. Ok, bari letter fanaŋ to, a si koleyaa muŋ na nte ŋa a loŋ exactly. Komi n ka meŋ fo i ye, a ye ɲiŋ kumakaŋolu meŋ fo n ye regarding Brikama Rocks la kuwo to, aniŋ fanaŋ diyaamoolu be siyaariŋ ɲaameŋ. Hani biriŋ wo Alpha ye n kumandi n diyaamuta, n pareeta ate naata n kalamutandi ka a tene, ok, ɲiŋ kuwolu meŋ bee keta a banta le saayiŋ, you know, it's fine. Only to be there, ŋa naa ɲiŋ letter je. Anduŋ ŋa meŋ indicate letter to wo le ɲiŋ ti ko diyaamu meseŋo ɲiŋ be siyaariŋ. Ŋa wo discuss noo meŋ ke n niŋ wo Alpha, ate naata a je ko post keta. Brikama Rocks ye post ke. Ŋa wo discuss noo meŋ sotondi pour ŋa naa together after the post by What's On Gambia regarding the Gamcel endorsement deal. So a ka munta ko, at the same time, kuwolu be siyaariŋ mennu ye a loŋ ko at the time ye ST la management o ɲiŋ surround, you know, control maŋ soto noo, diyaamoo be siyaariŋ n na karoo la, the scandal was too much. Letter to, nte ŋa content meŋ organize, ŋa meŋ understand, wo le ɲiŋ ti ko, wo le ye a saabu wo diyaamoolu bee n lafita pour ka tara n faŋ bulu for some time. Content ɲiŋ ye meŋ tandi. You know, niŋ letter ɲiŋ maŋ naa tondiŋ, at least n si, you know, wo kuwo doolu recapture. Bari a maŋ mee because biriŋ n niŋ Umar be discussion soto kaŋ nuŋ Friday. Okay, because critics ka meŋ fo wo lem ɲiŋ ti ko ST ye i bayi le nuŋ because of financial mismanagement. In fact, fenke doo soto la, medium outlet doo soto la, meŋ ye wo safee. ST ye a la management o bayi because of financial mismanagement. Yeah, that's right. So critics ka meŋ fo wo lem ɲiŋ ti ko, I'll be fair to you. ST la management o, not only D'Jobs, nte n faŋo bondi la jee. ST la management o, ST ye i bayi le because of financial mismanagement. So, i ye wo le fo, critics ka ɲiŋ ne fo. Wo lem ɲiŋ ti ko ST la kodoo le kasaara. M maŋ tu ŋa a fo wo ɲaama. I'll be fair to you. Niŋ i ko ST la management o, nte be nuŋ jee. That's right. Because I can say I was his media director and deputy manager. So, nte n faŋo bondi la jee. So, kabiriŋ wo keta. Very well. Is it true ko tooɲaa, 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 ST ye a la management o ɲiŋ a bayi le because of financial mismanagement? Well, i ye a loŋ de ɲiŋ bee accusation olu niŋ ɲiŋ diyaamoolu bee, nte I came, because ɲiŋ kuwolu faŋo bee be start la, I was in Rwanda. Yoo, nte naata, ŋa miira n naata wo deesoolu meŋ na, you remember the Marxist Party ŋa meŋ sotondi. So, ŋa wo diyaamoolu start ka a moyi, coming, nte, ST be complain kaŋ seriously regarding finances aniŋ kuwolu be taa kaŋ ɲaameŋ. Okay, Gamcel la endorsement deal o waa, dege a la, Sultan. Ite ye kuu kalamuta wo to le. Music business o ɲiŋ fanaŋ be ɲaameŋ, kodoo ka naa ɲaameŋ, aniŋ operations ka ke ɲaameŋ, ite ye kuu kalamuta jee le. Tumandoo meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara kono to, a ka hard le puru i ye a understand ko, ɲolu ka ɲiŋ kodoo faŋo meŋ bee fo, ɲiŋ scandals meŋ bee ka naa naŋ, ɲiŋ ye ɲiŋ ne ke, ɲiŋ ye ɲiŋ ne ke, wo faŋo le buka tara jee. Waatoo doolu kodoo ka naa ɲaameŋ, a ka tara underlying problemolu be jee, is either ali bi taa video director le joo la walla ali bi taa studio le to, wo problemolu be jee, kodoo ka naa ɲaameŋ, a ka spend wo le ɲaama. Music business is very expensive. Yoo, bari ɲiŋ diyaamoolu bee, ntolu ka a moyi teŋ ne, because meŋ keta do, a ka muta coincidence, because ɲiŋ la kodoo naata le. Gamcel la kodoo naata biriŋ ST endorse. Doroŋ ɲiŋ problemolu bee naata naa. You know, i ye a loŋ ne rek. Financial issues loŋ, financial issues. Vubi, i be n invite la jee dee meŋ na, wolu, you know, Papa Jams wolu fanaŋ bee niŋ wo issue le naata, i ye meŋ moyi loŋ. Okay, jaŋ a ka hard baake le, i ye a loŋ niŋ i ye first impression dii moolu la. N ka meŋ fo loŋ doroŋ, a man who is misinformed is deformed. I ye information dii moolu la meŋ ye a loŋ ko wo lem the first info ti itolu ye meŋ soto. I ye wo le moyi, i ye wo le je, i ka laa wo le la, i niŋ wo le ka taa. Okay, let me come there. Yeah. But can you really clear yourself out of this? Can you really clear yourself out of this? Because muŋ ne mu, you were handling ST's finance. ST la kodoo la, a la suwo la, a la bookings, everything. Yes. Ite le be maraliŋ a la. Yes. Anduŋ niŋ kodoo naata a ka joo ite le yaa. So niŋ kuu miŋ be wo ɲaama, kodoo ka joo ite le yaa, a buka diyoo moo doo yaa. So niŋ kuu miŋ be wo ɲaama, ite be i faŋo seneyandi la noo ɲiŋ kono le. Well, Sultan, nte ŋa a je le ko kodoolu meŋ bee ka naa, I was definitely managing very well. Because bii, i te a fo la ko ST ye layman le naati, you know, puru a ye a la music business o handle. Wax dëgg Yàlla. Ŋa a miira, ntolu ŋa faramansoo meŋ soto ɲiŋ muraadoo to, moo ye meŋ karaŋ a ye wo le loŋ, moo ye experience soto meŋ to, a be baara la wo le to, be pare fanaŋ, a be ɲaaɲimmaa tandi la wo le to. Nte be n faŋ seneyandi la jee, a ye seneyaa lew. Transparency be tiimoo kono, kodoolu ka naa ɲaameŋ, a ka taa jee ɲaameŋ, ite ye kuu loŋ jee le. Ntolu la dookuwo to, bookings ka naa jee ɲaameŋ, ka taa ɲaameŋ, aniŋ shares ka tara jee ɲaameŋ, ite ye a loŋ ne. Yoo, be pare fanaŋ, komi n ka meŋ fo loŋ doroŋ, ɲiŋ business o to, niŋ ali ye corporate account soto, ite mu signatory ti, wo artist o mu signatory, doo koteŋ mu signatory ti. Ala kulli halin, ite dammaa te taa noo wo account o ye kodoo bondi jee, ɲiŋ doo maŋ a kalamuta. Wo fanaŋ dammaa te taa noo jee, a ye kodoo bondi ali la bank account o, ite maŋ a kalamuta. Bari waati doolu, jooroo ka ke le a ye a tara kodoo maŋ taa bank. Well, nte, wax dëgg Yàlla. Kodoo ka naa i yaa le physical cash. Haa. A ye a tara kodoo maŋ taa bank. Niŋ kodoo naata physical cash, timeline le be jee. Kodoo nene maŋ naa nte bulu during ST's time, a ye teneŋ niŋ talaata ke nte bulu. Kodoo ka naa ɲaameŋ, n ka a taa wo le ɲaama, n ka taa save. Fo niŋ a ye a tara, because komi n ka meŋ fo doroŋ, music business o to bii, Sultan, wax dëgg Yàlla, i be payment o be jee meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a ke la in the studio, i ye appointment o dii i la, jooroo ɲanta ke la from a particular program organizer or promoter. Wo kodoo ka naa ɲaameŋ a ka tara doroŋ, problem o be jee meŋ ye a loŋ ko, you know, niŋ kodoo naata i ye a muta doroŋ, i ka a samba wo le to straight, bank taa te jee. Wo situation olu fanaŋ ka soto le. Wo private problemoolu ka soto le, whereas ite ka tara wo kodoo le batu kaŋ puru a ye naa, i ye a muta doroŋ, i ye taa i ye wo problemoo solve. Bari fanaŋ, niŋ a tara problemoo ti jee, wo kodoo ɲiŋ ite ka a taa doolu bulu ɲaameŋ doroŋ, janniŋ bank be close la i ka taa deposit wo le ɲaama. Wolu fanaŋ ka ke le noo. Mais bari niŋ i ye a jiibee, organisationoo fanaŋ meŋ bi jee, Sultan, you know, ɲiŋ kodoolu maŋ ke ko ka a fo ko i kana dii just bula straight. Okay, let me cut you. Ŋa moo le soto meŋ ye a loŋ ko, you know, we had management secretaries. Okay, let me come there, Deems. Managementoo ɲiŋ, ST used to have the most structured management. Or one of the most structured management. Let me put it like that. A la media director soto le, a la manager soto. Very well. Something that I set up. Yeah, exactly. A la DG soto, a la, you know, there were designations, melu ye a loŋ ko wolu le bi jee. Yes. Moolu marata melu la nuŋ. Very well. Yeah, our technical officers. But moo ti jee meŋ ye a loŋ ko financial controller loŋ. That was you. Yeah. You were the manager, at the same time financial controller. So why didn't you bring in someone puru a ye mara ST la finance la? Well, because you brought in other positions, but financial controller te jee. Yeah. Bari i ye a loŋ fanaŋ, niŋ i ye a jiibee at the time, niŋ moo doolu meŋ be dookuwo la, Sultan, doolu bi jee, wolu mu support staffoolu le ti. Casual staff melu ye a loŋ ko nte fanaŋ ka wolu sub-delegate nuŋ puru i ye haajoo doolu taamandi. Niŋ i ye a jiibee, janniŋ timeoo meŋ na faŋ, ɲiŋ kodoolu ka naa naŋ nte bulu, you know, programoolu to fanaŋ ka Union ST membersoolu doolu bondi ka naa sii bundaa to, Jeneba Ceesay be nuŋ jee le, I fully remember. N na assistant diŋo meŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa programoo ke, ɲiŋ kodoolu bee ka naa bundaa to, a ka tara jee le, you know, I'm taking accounts of all the monies. No, but let me bring you back, Deems. It looks like, let me bring the question back again. No, but I just want it to be, it's like you are deviating. No, i ye finance control. No, I just want to come in there. It's like you are deviating. N lafita i fee la naŋ ne. Let me drag you a little bit. I ye a loŋ ka show ke, ka moo fee naŋ puru a ye mara ticketoolu la kodoo la, aniŋ ka moo fee naŋ puru a ye mara artistoo la kodoo la, a fatata le. Demboo Jobaate, ite le mu ST la manager ti. I ye media director fee naŋ, i ye deputy manager fee naŋ, i ye DG fee naŋ, i ye personal bodyguard fee naŋ, i ye moo bee fee naŋ. But finance, kodoo, meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, kaatu wo le ka artistoo samba. I maŋ moo londi meŋ ye a loŋ ko a be mara la wo la. Wo le ye a tinna ŋa i ɲininkaa nuŋ ko fo i noo la le baŋ ɲiŋ kono. So, muŋ ne ye a tinna i maŋ moo fee naŋ meŋ be mara la wo kodoo la fannaa la? Ŋa wo to understand baake le, Sultan, bari i be a understand la fanaŋ ko, ite ye a loŋ ne ko fully well, nte, I was so much concerned about, you know, competency, you know, and proper delivery. So it means there is no other person, ite ye meŋ je, at the time, i ɲaa koto meŋ competent puru ka kodoo handle, other than you. Jeneba, n ɲanta wo le naati la nuŋ puru ka a staff a ye ke finance controller ti. Bari biriŋ ate naata taa US, it was very, very tough puru n se moo soto meŋ ye a loŋ ko at the time a ye finance loŋ, a ye a faham. For a very long time. Yes, yes. For a very long time. No, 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 n ka naa le, n ka naa le, n bi naa. I maŋ moo soto noo for a very long time. Yes, n bi naa kaŋ ne. Okay. Be paree fanaŋ, i ye a loŋ, trust issues are very important, Sultan. Finances are very, very sensitive. Nte niŋ ST chemistry meŋ bi jee nuŋ, n bota daameŋ, you know, aniŋ fanaŋ ŋa waatoo meŋ soto dookuwo ɲiŋ kono, wo ye a degeyaa puru ka moo doo naati naŋ meŋ ye a loŋ ko alitolu maŋ a loŋ, ali maŋ a maarii la honesty gauge, a maarii mu moo meŋ siifaa, ali maŋ a loŋ, puru ka wo palaasoo dii a la, a si koleyaa. Be paree fanaŋ, i ye a loŋ ne ko at that time, nte, I was secretly scouting for somebody meŋ ye a loŋ ko wo le ye qualification soto puru ka kodoo la kuwo ɲiŋ bula a bulu. Bari a maŋ ke noo. Bari fanaŋ, a maŋ ke ko niŋ i ye a je nte maŋ wo taa as my utmost duty, walla n maŋ a taa ka a ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko suula kuwo loŋ, maybe moo si a fo, haa, n be lafiriŋ ne puru ka, you know, kodoolu doolu naati n na karoo la, walla ka mismanagement ke also. Ŋa a feel ko fanaŋ, nte, niŋ ŋa moo bondi naŋ banta at the time, i maarii te tara la noo jee for gratis. Niŋ a tara i bi jee, ŋa i staff, wo ye a degeyaa la n be i joo la le. So, niŋ i ye a jiibee fanaŋ, we were trying to grow. Bii, ŋa managementoo doolu set up jaŋ bii, aniŋ ST la managementoo, i fatata le in terms of, you know, human resources. Niŋ i ye a jiibee moolu la siyaa. Bii, ŋa artistoo doolu mara jaŋ, aniŋ ate a fatata le. So, n be a jiibee kaŋ ne ko niŋ ite D-Just fanaŋ ye wo londoo soto, baawo i ye management karaŋ, obviously, i ye accounting ke le. So, financial management, i ye knowledge soto jee le. You can be able to manage without any iota of problems. Wo le naa ŋa a darondi wo to, puru flexibility ye soto. Baawo i te moo naati la puru a ye tara at voluntary service, i be moo wo moo naati la, i be a joo la le. So ŋa a feel ko nte fanaŋ se wo dookuwolu jamaa ke noo le, you know, for us to save cost, because i be meŋ understand wo le ɲiŋ ti ko fanaŋ, you have to be a conscious financial manager. So, by doing so, you have to understand capital aspects. You know, baawo, wax dëgg Yàlla, spending fanaŋ ye a talaa ɲaa wo ɲaa, wo le be advantage soto la ali to le, baawo music business wo la seeroo moo bee ye a loŋ. Okay, let me put in a question there quickly, janniŋ n be jump la to something as important as this. ST la kodoo meŋ dunta ite buloo kono nuŋ, i ye a manage kuu le baŋ, fo i maŋ a manage kuu? A manage ta le very well. Ŋa a manage kuu baake. Wax dëgg Yàlla, Sultan, ntolu ŋa ɲaaboo taalu meŋ soto, ŋa kuwolu meŋ ke, n na kuwo to, n na tiimoo to, you know, aniŋ n na taaɲaa to, productions to. So, kuwolu mennu bee keta, i te a fo noo la komi mismanagement le keta. Because niŋ i ye a jiibee ntolu, hani n na activity wo tumoo, nte maŋ a miira faŋ ntolu ka kodoo waste nuŋ ɲiŋ party la aniŋ kuu koteŋolu. Dookuwo la siloo loŋ, trackoo le finti loŋ, video le naa loŋ, you know, ŋa tara engagement o doolu kono, mennu ye a loŋ ko they are very meaningful. So, wax dëgg Yàlla, ŋa a miira ko nte n na capacity as a conscious manager in terms of financial management, wo le ye a saabu faŋ n futata nuŋ level o doo to. Niŋ i ye a jiibee ŋa breakthrough meŋ ke jaŋ, ŋa kuwolu meŋ ke, you know, i te a fo la ko D-Jobs ye ST la finance, a ye a mismanage le waranta a maŋ a manage kuu. Because i ka a jiibee le, ŋa kuwo dati daameŋ, aniŋ n naata fo daameŋ. Ŋa kuu jamaalu fanaŋ meŋ bee ke jaŋ. You know, ŋa trackolu meŋ bondi, ŋa videolu meŋ soto jaŋ, and all these things. So, wax dëgg Yàlla, ŋa a miira ko daal, kodoo ɲiŋ daal ŋa a manage la, a ɲanta manage la ɲaameŋ. Okay, let's get into something. Ŋa kacaa yelemandi domandiŋ. Haa, tana ti jee. Ɲancoo, kabiriŋ i niŋ ST bota jee, i naata Jollof Arts, i ye waatoo domandiŋ ke jee, i la waatoo banta jee, i naata i niŋ Ɲancoo ye dookuwo dati. Bari dookuwo be keriŋ, dookuwo be keriŋ, dookuwo be keriŋ, fo of recent, on the 13th of May, Ɲancoo fintita a ye safeeroo ke a la page o to ko komi a ye i bayi le. Muŋ ne keta? Nte niŋ Ɲancoo ɲolu na Jambaŋ Jeli programoo meŋ ŋa a soto. I think this was on the 6th of May. Yoo, n be bo kaŋ naŋ programme doo la, CRBS programoo loŋ, ŋa wo le soto. Biriŋ n ka naa naŋ, kodoo diita Fafandi la puru a ye kodoo share, wo lemu ali na backup DJ ɲiŋ ti. Yoo, n naata a fo a ye, because ŋa observation meŋ soto wo lemu ɲiŋ ti ko, n ka taa soolu la le, nte niŋ Ɲancoo bee se kodoo dii n na subordinate la puru i naa a essay wo, n ka taa soolu la le, n ɲanta siyaa meŋ soto la, n buka a soto. Ŋa a feel ko n ɲanta le baabaake, ŋa daro sartoolu kaŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be laariŋ dookuwo ɲiŋ kono. Because wax dëgg Yàlla dookuwo ɲiŋ fanaŋ, fo n se relationship niŋ friendship niŋ dookuwo ɲiŋ bo ɲoo to. N naata a fo Fafandi ye, n ko a ye ko niŋ ɲiŋ kodoolu be siyaa la saayiŋ, the hierarchy of responsibilities, ali ŋa a follow, wo lemu siyaasoolu be dii la ɲaameŋ, aniŋ i be dii la keeɲaalu meŋ na, you know, n lafita le daal puru ŋa n hakkili tu wo to, a ka taa niŋ wo siloolu fanaŋ na. Ɲoo sabandiŋ naata ke jee, diyaamoolu naata, you know, ke ɲoo kaŋ, because biriŋ ŋa jee fo diyaamoo kono, Ɲancoo naata a tandi n na ko bari, ɲiŋ siyaalu ka ke ɲaameŋ leegi-leegi, nte faŋo ka lesser siyaa le soto, you know, than the dancers. Bari saayiŋ, fo kontraakoo maŋ tara ali teema baŋ? Kontraakoo bi jee le. So why, muŋ ne ye a tinna kontraakoo meŋ bi jee ali maŋ taama niŋ wo la? Because n jikita ko, niŋ kontraakoo bi jee, jooroo la keeɲaa, wo ɲanta tara la kontraakoo kono le. Haa. So bari muŋ na saayiŋ, ali taata fo ɲaato, ɲiŋ idea doo i naata wo fintindi naŋ, fo kontraakoo ti jee baŋ? Kontraakoo bi jee, a meeta laariŋ jee, kontraakoo bi jee, a be sahayaariŋ. Niŋ i ye a je komi ŋa hakkili bulandi ke wo to, ɲiŋ bee puru m bee ŋa tara sabatiriŋ, ŋa tara daroriŋ tooɲaa kaŋ. So m be meŋ na, i ye hakkiloo bulandi meŋ na, wo le be kontraakoo kono. Haa, wo le be kontraakoo kono. Ok. I ye meŋ yitandi la komi jooroo ɲiŋ, a ɲanta taa la, haa, based on, you know, ali la positionolu, exactly. Be ɲoo ɲaameŋ. A ɲanta taa la jee. So wo le be kontraakoo kono. Haa, wo le be kontraakoo kono. So i ye wo le yitandi to. Wo le yitandi Fafandiŋ na. Ok. Yoo, wo diyaamoolu ɲiŋ kono, n naata a je ko tuma doo maybe Ɲancoo ɲinata domandiŋ, because a ye meŋ fo n ye wo le ɲiŋ ti ko bari a maŋ ke ko, niŋ artistoo ye 2 million soto, manager ɲanta 1 million le soto la. Jee, there is a provision kontraakoo kono meŋ ye a tandi ko niŋ a tara, ite manager ye endorsement dealoo naati, tubaaboolu ka meŋ fo, wo lemu maybe maanaam company sotota meŋ ye a loŋ ko a ye wo artistoo taa puru ka a ke ɲaadaa faramansariŋo ti puru i niŋ a ye dookuwo ke i la muraadoo la, a ka a tandi Wo jooroolu meŋ be ke la jee, niŋ a tara ite manager le ye wo naati, niŋ i be wo artistoo doo la 200,000 la. Misaali fee, ite ɲanta 200,000 le taa la, ate ye 200,000 doo taa. Wo contract wo bi jee. Niŋ a tara fanaŋ ye Niŋ a ye a tara, ŋa a seneyandi jaŋ. Haa. Komiŋ saayiŋ. Haa. A bo ko niŋ ite deal fee naŋ ɲancoo ye. Haa. For example, company naata a lafa ɲancoo sign la as a brand ambassador. Haa. So saayiŋ, company ɲiŋ pareeta ka ɲancoo joo dalasi 200,000. So contractoo kono meŋ bi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, ite manager, ite D-Jobs, meŋ ye a wo contractoo ɲiŋ, deal ɲiŋ fee naŋ. Ite be 200,000 le taa la, ɲancoo ye 200,000 taa. Wo le be contractoo kono. Ok. Niŋ a tara fanaŋ, wo dookuulaalu meŋ be ɲancoo Apataki Entertainment Company, moo doo le fanaŋ ye the same thing naati, meŋ niŋ nte D-Jobs fatata faŋ, a ɲanta taama la jee wo le ɲaama. I ye a loŋ niŋ i ye a jiibee. Wo fanaŋ be 100 le taa la, ɲancoo ye 100 taa. Haa. So niŋ i ye a jiibee 50-50 le, wo is a fair deal. Ok. Ok. N naata hani kabi ka hakili bulandi ke wo kuwo la. Wo loŋ nene ŋa meŋ fo faafandi ye, biriŋ Fantanka contractoo ɲiŋ naata. Fantanka mu organisation le ti meŋ ye a loŋ ko musoolu la ɲiŋ ɲantoo kuwolu, aniŋ tajirinteyaa meŋ ka laa i kaŋ, itolu be looriŋ wo le la ka wo bayi. Faafandiŋ ne wo contractoo ɲiŋ naati. Ŋa a miira niŋ itolu ye dealoo meŋ soto for production of the one track for the advocacy program for 60,000 baŋ. I ye n joo wo la, n naata faafandiŋ hakiloo bulandi ka a fo a ye ko, ite le ye ɲiŋ contractoo naati de, a bi jee ɲaameŋ, n be taama la jee wo le ɲaama, wo loŋ ite be ɲiŋ taa la le, talante wo taa la, ɲancoo ye talante. Faafandiŋ ye jelu le soto wo to? No, ate ye meŋ tandi n na wo le ɲiŋ ti ko, at the time, kuwolu be siyaariŋ, wo trackoo production ɲanta ke la studio kono, you know, ate fanaŋ be dookuwo la Fantanka le, you know, a ye a feel ko wolu be feŋ dii la a la le, bari kodoo meŋ naata n si productions ke. Trackoo ye dadaa, so which means, yeah, which means, yeah, which means, a ye a yitandi le ko tooɲaa ɲiŋ ne be contractoo kono. Haa, bari nte Bari kodoo ɲiŋ, a maŋ ke problème ti, bari ntolu bee mu kiliŋ ne ti. So kodoo ɲiŋ nte be a bula la ali bulu le. A ye duŋ groupoo ɲiŋ na kuu doolu kono. Kuu doolu to, exactly. Bayiri kuwolu bi jee mennu ɲanta ke la suulariŋ kodoo. Haa, which is very fine. Okay. You know, because wo mu cordial vibe le ti. Okay. So, a taata jee wo ɲaama, biriŋ wo little fenkoo rek, hakili bulandoo ɲiŋ biriŋ ka bo soo la, then ɲancoo naata mitinoo declare puru ŋa beŋ, a ye mitinoo summon puru ŋa beŋ Bakau, n taata jee. Then a naata, you know, ka wo kumoo ɲiŋ fintindi meŋ be dendiŋ ɲancoo Apataki Entertainment Company la, bawo wo company ideology ɲiŋ nte le ŋa wo naati puru ka kuwolu gena faramansandi. A naata a tandi n na ko, itolu be meŋ prefer la wo le mu ɲiŋ ti ko, puru ka independent lawyer naati, ka contract doo sotondi meŋ te nte la contractoo ɲiŋ ti, because i ye a feel ko kuu jamaalu bi jee wolu ɲanta faliŋ na le. Yoo, kacaa ɲiŋ kono biriŋ a ye wo naati, a naata issue doolu fanaŋ naati dookuwo ɲiŋ kono. You know, biriŋ a ye wo kuwolu fo. Issueolu komi ɲaadi? Issueolu meŋ bo ko, kodoolu doolu la naa, kodoolu meŋ ye a loŋ ko ate ko tiimoo moolu be diyaamu kaŋ ko i buka kuu kalamuta wo kuwo doolu to. Komi wo kodoo doolu meŋ ka naa. Fo kodoo doolu ka naa le tiimoo maŋ kuu kalamuta? Kodoolu doolu faŋo te faŋ, kodoolu ka naa le, bookings kodoolu, bari wo nene maŋ ke aada ti jee ko wo bookings kodoolu meŋ ye a loŋ ko i ka bo naŋ banta, kodoolu meŋ ka lijante i ka naa naŋ, subordinatesolu ka feŋ loŋ nuŋ wo to le. Wo nene maŋ tara jee, a maŋ tara nuŋ wo ɲaama ko komi kodoolu meŋ ka naa i ka feŋ kalamuta jee. Itolu ka tara muŋ ne jee, wo loŋ joo meŋ ka dii. Ok, saayiŋ ite le managementoo loo wo to fanaŋ. Kabiriŋ i naata, i ye structure ke, i ye manager soto, i ye backup DJ soto, i ye road manager soto, i ye positionolu loo. Bari financial controller te jee fanaŋ. A be jee le. Komi financial controller bi jee. Yala i ye diyaamu, i ye ɲininkaroo start daameŋ, wala naŋ mankata wo dulaa ɲiŋ. Saayiŋ n bi naa la naŋ jee le. Saayiŋ ko financial controller bi jee le. No, wo be nuŋ jee le nuŋ. Bari biriŋ a bota jee, niŋ bulu doo naata, n lafita wo le fo la i ye. Ok, financial controller meŋ bi jee, ate taamata le, a maŋ naa naŋ. Ok, m batu naa. Financial controller bi jee. So, kabiriŋ a taamata, komi i ye a fo ɲaameŋ, a maŋ naa naŋ. I ye doo saŋ ke jee le fo i maŋ a ke jee? Ŋa doo ke jee le nuŋ, wo loŋ Sadio ti, ɲancoo ye meŋ suggest. The road manager and backup singer, you know, also came in puru kodoolu, niŋ nte ŋa bookingsolu diyaamu, kodoo ka taa Sadio bulu, a ka a samba bankoo to. Ɲancoo le wo suggestionoo naati at senior management level. So ŋa a discuss, n ko no problem, because a ye meŋ fo jee wo le ɲiŋ ti ko, a be beteyaa la baake faŋo bawo finance controller. So a ka munta ko ite la responsibility maŋ ke ka kodoo maa? Haa, no, no. Wo maŋ ke ka kodoo maa. Haa. Fo biriŋ time meŋ na, a ka munta ko ite as a manager, I want to clear something here. As a manager, i la responsibility loŋ ka kodoo maa baŋ? Wo niŋ moo naata a ye booking dii i la, a ye kodoo dii i la baŋ, fo wo maŋ ke i la responsibility? Haa, a bi jee nuŋ ɲaameŋ, komi niŋ i ye a je komi nte naata muru jee ka kodoo maa, Finance controller meŋ bi jee, wo la responsibility, because nte le faŋo ŋa wo naati. Nte le ŋa wo naati puru kodoolu ka taa la karoo la. In fact, moolu ka taa payment ke nuŋ wo le yaa. So, biriŋ ate naata taama, tentatively, because m maŋ moo soto koteŋ meŋ minaa, i ye a loŋ ɲiŋ fanaŋ ite jump la doroŋ, i ye moolu doolu naati mennu i maŋ i loŋ. So, kodoolu dantaŋ naata nte yaa, ŋa a miira wo bookingsoolu faŋo a te tambi la saba la mennu naata nte buloo kono. Then ɲancoo naata miitinoo kumandi ko, finance controller ɲiŋ ti jee, bari wo kuwo ɲiŋ ɲanta le a ye discuss. Meŋ a maŋ kuyaa nte ye, because wo diyaata n ye baake puru ŋa moo naati meŋ ka be mara la kodoo la. Baawo ite te tara la ka bookings diyaamu, dookuwolu be siyaariŋ, wo kodoolu fanaŋ kana i la karoo la. Okay, saayiŋ. So, wo diyaamoo ɲiŋ to, bari okay, let me cut you there. Saayiŋ wo kodoolu mennu naata, ɲancoo niŋ a la management o ye a kalamuta le baŋ, ko duŋ ɲiŋ kodoo diita D-Jobs la le. Puru ntolu la dookuwo la fannaa la, meŋ si a tinna nuŋ ɲancoo bookta le, a ye taa perform fo i ye a kalamuta le fo i maŋ a kalamuta? I bee ka a kalamuta le. Because niŋ performance be ke la, meŋ ka ke, niŋ ɲiŋ showolu bee naata, fo nte ŋa showolu bee, ŋa i bee landi, ka a loŋ ko, okay, ɲiŋ ne showolu ti mennu ye a loŋ ko m be wolu le play la this week. Showolu meŋ ye a loŋ ko they are share based, because showolu fanaŋ bi jee le mennu ye a loŋ ko promoter ka a fo i ye ŋa taa niŋ share la. Niŋ ŋa show ke ali ye 50 taa, ŋa 50 taa, walla niŋ ŋa showolu ke ali ye 40 taa, you know, ntolu ŋa 60 taa. Aniŋ showolu meŋ ye a loŋ ko i ye i joo le. Show doolu bi jee, wolu bee ka joo le, doolu bi jee a ka joo le partially, comme half payment. Balance o ye tara. But ɲancoo is saying ko there are certain payments mennu ye a loŋ ko wolu keta le. Well, ɲancoo said that mennu ye a loŋ ko wolu maŋ futa a ma, i maŋ feŋ moyi wo to. Well, i ye a loŋ different groups le bi jee mennu ye a loŋ ko wolu ko i ye kodoo joo D-Jobs yaa le, bari a maŋ a futandi. Wo sotota le fo a maŋ soto? No, no, a maŋ soto. I ye a loŋ ɲiŋ ne ɲiŋ diyaamoolu wuyuwayaalu meŋ bee be keriŋ, ɲiŋ ne ye a naati. I ka ɲiŋ meŋ moyi teŋ ti, to my utmost surprise, nte fanaŋ ŋa kuwo ɲiŋ moyi jee wo le ɲaama. Ok, n naata meŋ ɲininkaa, wo lemu ɲiŋ ti ko, moo jumaa wolu le maŋ a kalamuta? Nte niŋ ɲancoo le ye contract o sign. Yoo, kodoolu la keeɲaa i la naa la, biriŋ ŋa decide, ɲiŋ system o bee i ye a je le niŋ best practices loŋ. Baawo kodoo la naa Sadio bulu, nte le ko faŋ, a ye bo jee, because kodoo doo le kasaarata nuŋ ate bulu. Biriŋ time meŋ na finance controller ti jee, ŋa ate naati tentatively puru a ka kodoolu muta. Ka taa bank, a ka tayala a la, fo i taata kodoo ɲiŋ taata kasaara, you know, somewhere in London corner. N taata nuŋ Bright Star la programme o rehearsal o la jee, wo maaɲaalu keta, you know, so ate story meŋ fo nte la, aniŋ doo ye meŋ fo faŋ a fatata, bari nte ko yoo, ɲiŋ keta le a keta. Ŋa a miira ko n namanata dada jambe problème o meŋ keta m be a diyaamu la, meŋ ɲanta ke la wo lemu ɲiŋ ti ko saayiŋ, nte lafita a suggest la puru niŋ moolu suulata ɲancoo la, niŋ n niŋ i diyaamuta ŋa n na account number dii i la i ye taa i jooroo ke bankoo to. Wo le ye banku wo ɲiŋ naati. Niŋ n niŋ meŋ diyaamuta ŋa account number dii i la i ye taa ke bankoo to. Niŋ a tara fanaŋ moolu ye underlying problems olu ko soto mennu ye a loŋ ko comme they are emergency cases. M be suulariŋ kodoo la. Bookings olu doolu ka naa le fanaŋ wa degiyaa la, doolu bi jee, i ka a fo i ye ko, ali be m baalaa la doroŋ n ti taa noo bank to, bari wolu fanaŋ maŋ siyaa. Because ɲiŋ kuwo kono, bookings olu meŋ ye a loŋ ko nte ŋa i muta m buloo la faŋ, biriŋ ŋa ɲiŋ bank system naati, bookings fula loŋ. Wo le jumaa niŋ jumaa? Wo lemu Kembujenkoolu la bookings, aniŋ 3D Gam, there is this association meŋ ye n kumandi nuŋ Brikama. I think this was on the 7th of May. So ɲancoo ye wo kalamuta le, fo a maŋ a kalamuta? A ye a kalamuta le. So, but ɲancoo is saying ko a maŋ a kalamuta. Well, wo lemu issue ti. So 3D, Kembuje, Kembujenkoolu la kodoo wuli 20 nuŋ. Niŋ i ye a je Kembuje la issue faŋo tops the agenda, wo le police taa ɲiŋ faŋo saabu. Because biriŋ time meŋ na ɲiŋ little diyaamoolu keta Bakau regarding ɲiŋ contract o la kuwo, i ye a loŋ nte, I went to keep my calm somewhere. Ok, ŋa a je ko daal, fo n se distance domandiŋ, n naata puru ka ɲancoo hakkili bulandi ko, showolu bi jee le mennu ye a loŋ ko i ɲanta play. No, let me precision here. So let me drag you back. Let's take a look at ɲiŋ Kembuje issue ɲiŋ. Very good. I ye a faamuyaa le? Kembujenkoolu. That is the Kembuje Sabukunda Youth Association. Very well. Right. Very well. Kabiriŋ ali niŋ i ye fenkoo soto, i ka a fo ɲaadi le, kabiriŋ ali niŋ i ye deal soto. A maŋ taa, kodoo ɲiŋ maŋ taa account to. A taata jee le. A taata account to. Bari a ka a dunta ɲaameŋ, a bota jee wo le ɲaama. A taata, kodoo ɲiŋ dunta jee, a bota jee wo le ɲaama. Jumaa le ye a bondi account to? N niŋ ɲancoo. I niŋ ɲancoo le ye a. First withdrawal ɲiŋ. Yeah. Ntolu le taata ŋa withdrawal ke. Are you sure ko Dems wo le keta? Wo le keta. I have, because muŋ ne mu, I have proofs, I have evidence to present. If you deny ko, number two, if you deny ko, coming, situation wo taata in the other way round, I will present them. I will bring the question back to you again. Sabukunda Youth Association mennu be Kembuje, i la kodoo taata account le baŋ, fo duŋ a maŋ taa account to? I la kodoo diita nte D-Jobs le la, kodoo ɲiŋ taata account. N soŋ a naa, n soŋ a naa. Ok. Bari niŋ i ye a je n ko i ye ko a taata jee ɲaameŋ, a bota jee wo le ɲaama. Problème doo le be laariŋ Brikama, n ɲanta meŋ sort out la nuŋ. Wo lemu problème jumaa ti? Problème meŋ be dendiŋ Ensa Fati la kapinta maanoo ɲiŋ meŋ ye laaraŋ dookuwo ke nuŋ ɲancoo ye puru a la musoo. Laaraŋo ɲiŋ na setoo ɲiŋ, biriŋ i ye a deliver, down payment tuta jee, ɲantoo ɲanta meŋ dii la kapinta la. They've been following him for several weeks, i maŋ a soto noo, fo biriŋ case ɲiŋ futata Brikama Police. N doomaa, Sirifundiŋo Barrister, wo le ye nte call. A ko n ɲe ko, anyway, ENSA wolu ɲiŋ case le bi jaŋ. I niŋ ɲantoo teema, nte naata niŋ ENSA diyaamuta telephone to, you can confirm with ENSA in Brikama. A naata a fo n ɲe ko kuwolu bi jee wo le ɲaama. N naata ENSA ɲininkaa, joli le ɲanta dii la alitelu la, a ko n ɲe ko 15,000 le ɲanta dii la n na. Aniŋ driver meŋ ye laaraŋo samba, a la kodoo 2,000 dollars. So n naata a fo ENSA ye ko, okay, sign, nte I will get back to you, batu n niŋ ɲantoo ye diyaamu, nte miŋ ite kalamutandi la le. N naata ɲantoo kumandi kuwo ɲiŋ na, a naata a fo n ɲe tooɲaa loŋ, i ye a fo i ye ɲaameŋ, a be jee wo le ɲaama. N naata a fo a ye ko saayiŋ niŋ wo lemu, Kembujenkoolu ɲanta naa la jooroo la, niŋ i naata jooroo la, nte ŋa a suggest puru ŋa taa ŋa wo problemoo ɲiŋ solve. Wo le naa itolu la paymentoo, n maŋ ɲina noo a la because a be problemoo le bi jee, meŋ ye a loŋ ko paymentoo be wo le batu. Ɲanjo ye ɲiŋ kalamuta le, fo a maŋ a kalamuta ko kodoo joo te i ye le. Very well, a ye a bee kalamuta le, n ka wo le fo, i ye a loŋ problemoo meŋ taata soto. Ok, Ɲanco ye a kalamuta le komiŋ Saabukundankoolu ye kodoo joo i ye le. Yes. Okay, let me come there. Saayiŋ, I have a question, very important question to ask there. No, n fanaŋ batu doroŋ ŋa janjindi. Okay. Kodoo la joo. I ye a loŋ ɲiŋ kuwo bee, nte ka meŋ fo wo lemu ɲiŋ ti ko, nte maŋ a deny anywhere ko kodoolu meŋ itolu ye a fo, a naata naŋ ne, a joota le. Bari fanaŋ, ka a fo ko komiŋ wo kodoolu Ɲanco maŋ feŋ kalamuta jee, a si naa ke jaakali kuu ti. Ka a fo fanaŋ ko wo kodoolu, tumandoo Dijos le ye a bumbayi, ate le ye i kuu a kono, a si naa ke jaakali kuu ti. Ok, saayiŋ m batu ŋa i ɲininkaa, haa. Corporate account la, here again. Ok. Wo lemu ite mu signatory ti ɲaameŋ, Ɲanco mu signatory ti jee. Ok, let me come there. I'm glad ko i ye account la kumoo maa jaŋ. Yes. Do you know any Buba Yabo, meŋ ye a loŋ ko a be Sabukunda? Buba, i la Secretary General. Ŋa a miira ŋa Buba loŋ ne. Buba Yabo. Ŋa Buba loŋ, haa. Ok, Buba Yabo. I la Secretary General. I niŋ Buba Yabo nana diyaamuta le ka a yitandi a la ko komeŋ a fo i ye ko niŋ i ye n ɲininkaa kodoo la kuwo la, i ye a yitandi i la ko kodoo joota account le. Well, meŋ mu kuwo ti wo lemu ɲiŋ ti ko, paymentoolu meŋ bee naata nte yaa, paymentoolu. The question is there. It's a simple question. No, no. Because I want to ask you, if you deny, I have a proof here to present. Evidence le be n bulu jaŋ m be meŋ present la. It's a simple question. No, but did you, no, I want to ask, I'll bring the question again. I understand very well, i ka meŋ fo. N ka daameŋ fo. Okay. Wo lemu ɲiŋ ti ko, i ye negotiation je le, process le ka tara jee. Paymentoolu meŋ keta, biriŋ ɲiŋ kuwo la kuwo starta, paymentoolu meŋ keta a siyaata le. Buba wolu ɲanta taa la paymentoo ke la nuŋ GT Bank le in Brikama. Wo le ɲanta ke la nuŋ. Bari itolu la soo ɲanta ke la first date meŋ itolu ye a muta, wo date ɲiŋ faŋo bayita le. I ye first date meŋ muta, maybe Buba ɲanta wo fanaŋ fo la i ye le, date ɲiŋ bayita le. I ye a loŋ ne ko Buba ɲolu faŋo, janniŋ nte be a establish la ko, itolu la paymentoo ɲiŋ naata le, anduŋ a be dendiŋ ɲiŋ kapinta issue le la in Brikama, I had to call Tida ka a yitandi a la ko, biriŋ time meŋ na ali ye payment ke, ŋa risiitoo meŋ dii i la, risiitoo ɲiŋ be ali bulu le, Tida ko n ɲe risiitoo be n bulu le. N ko a ye ko m be lafi la le puru risiitoo ɲiŋ i ye a send n ɲe naŋ, because I want to present it to Ɲanco. Puru ka a yitandi a la ko paymentoo ɲiŋ keta le, anduŋ kodoo ɲiŋ Ɲanco is fully informed. Bari m be meŋ na after the issue. After which issue? After kabiriŋ kuwolu keta. Diyaamoolu fota. Dijos ye ɲiŋ ne ke, Dijos ye ɲiŋ ne ke, kumoo futata Ɲanco la. Ite niŋ Buba, ali siita le ka diyaamu, walla i ye a kumandi telefonoo to, ka a fo a ye ko, niŋ Ɲanco ye i ɲininkaa, walla Ɲanco la moolu ye i ɲininkaa, a fo i ye ŋa kodoo joo account to. Well, this issue has been, nte niŋ Buba, n niŋ Tida le ka diyaamu. Tida, a ka munta ate le resource person ti. Bari m be meŋ na, no, no, the question is about Buba, not Tida. N niŋ Buba maŋ any conversation soto regarding ɲiŋ payment issue, n niŋ Tida le conversation soto. I'm coming to you. Okay. Conversation ɲiŋ be daroo le ɲiŋ ne kaŋ ko, risiitoo meŋ diita Tida la, they should be in position to present that receipt. I ye a faham ne? Bari ŋa understand fanaŋ ko, Ɲanco and his team, itolu be bambandiŋ jee baake regarding ko, kodoo ɲiŋ naata le, bari ntolu maŋ any idea soto kodoo ɲiŋ na kuwo to. N naata meŋ realize wo lemu ɲiŋ ti ko, teamoo la a fo ko komiŋ ntolu ɲiŋ paymentoolu meŋ ka ke m maŋ a kalamuta, muŋ tuma le wo naata ke relevance ti komiŋ Ɲanco la jeeri ɲaa to aniŋ nte. Because wax dëgg Yàlla, kabiriŋ 24th of April, ɲiŋ la paymentoolu bee, mennu ye a loŋ ko i confirm ta, aniŋ mennu bee joota, a tandita teamoo la le, management page to. A tandita Ɲanco fanaŋ na. 24th of April, ka a tandi a la ko paid and confirmed source. April 24th. Okay, okay, saayiŋ, let me come. Saayiŋ Kembuje, I have something to play for you. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nte le mu Bubakar Yabo, Kembuje Sabukunda, Sabu Youth Secretary General for Sabu Youth. Nte le niŋ Ɲanco ye soo soto before, but another by due to certain reason about Ɲanco na secretary. Okay, we paid 20,000 dalasi cash to Dijos a buloo kono. We don't pay it to the bank. A joo a buloo kono. The first payment was 15,000 dalasi. The second payment was 5,000 dalasi, and we signed a document. Yes. After we went to the, I think, Brufut police station, we write our statement there, ko ka a tandi ko ntelu naa dunta ɲiŋ ne kono, n na kodoo joo ɲiŋ ne. The first payment we did it at Alanko, yes. The second payment a naata fo Kembujeh, n ŋa a joo a yaa. But a naata ɲiŋ ne tandi later, ate D. Job Suwaŋ ko, ɲiŋ police le nte ɲininkaa, n ŋa a tandi ko n na kodoo joo bank le. Which is not true, because nte ye tooɲaa le fo a ye ko we don't pay to the bank, we pay to the cash on your hand. That was the issue right now. And right now, Nyancho is coming to play for us on the 10th next month, June. And we are set to do the preparation. We are almost on it. Puru ali si a kalamuta wo ɲaama. Thank you so much. Okay. James, ye wo moyi? Yes. N ŋa a moyi le very well. A ko kabiriŋ kodoo joota, a ye a joo ite le buloo kono. 15,000, i murunta jee kutenke, a ye 5,000 dii i la. Buuba, Buuba. M batu ŋa naa. Kana joo, Buuba. No, m batu ŋa naa. Okay. Buuba maŋ payment naati nte yaa, Tida le payment naati with one lady. Tida niŋ wo le naata. I taata a kamma le? No, no. Fo duŋ i ye a fee. Tida wolu, they came and they paid. Okay. Tida le ye kodoo naati. Komi n ŋa a fo i ye ɲaameŋ. Because we had a problem in Brikama, m be kodoo ɲiŋ batu kaŋ puru a ye naa, wo le naa n ko i ko kodoo naata ɲaameŋ, a ka munta ko biriŋ kodoo deposit a fintita wo le ɲaama. Te kodoo ɲiŋ la withdrawal, first withdrawal meŋ ŋa a ke, i ye a loŋ ŋa wo fanaŋ fo i ye jaŋ. So ite dammaa ka withdrawal ke? No, no, no. So a ka munta ko saayiŋ Saabukunda, m batu ŋa naa. A ka munta ko kabiriŋ Saabukundankoolu la kodoo naata, i niŋ Ɲancoo bee le taata, ali ye kodoo ɲiŋ. No, no, i ye a loŋ kodoo, moo wo moo si taa noo le kodoo deposit to the bank. Haa, m be wo la. Withdrawal ɲiŋ, of course. I niŋ Ɲancoo. Yeah, because withdrawal, moo kiliŋ te wo ke noo la corporate account. Okay. Fo moo fula le si a ke. Okay. Okay, but then ATM o to, wo Ɲancoo kiliŋ si withdrawal ke noo le at any time because wo card be ate le bulu. Wo le ye a saabu, biriŋ ntolu ŋa first withdrawal ke of 10,000, 5,000 wo ɲiŋ, we had to go to the ATM machine, ŋa a bondi, Ɲancoo gave me the 15,000 puru ŋa a samba Ensa in Brikama. Wo le keta Saabukundankoolu la kodoo. Wo le keta i la kodoo ti. And Ensa confirmed receiving the money from me, aniŋ the additional 2,000 wo meŋ ye a loŋ ko ŋa a dii a la for the transportation fee. Ntolu faŋo moo factor. 2,000 wo ɲiŋ came from my own pocket. Bari saayiŋ, Buuba ko, i ko a ye le ko after, kabiriŋ issue taata police, i ko a ye ko niŋ policeolu ye i ɲininkaa, i ye a fo i ye kodoo ɲiŋ, a joota bank. Well, niŋ Buuba ye wo fo, wo be nte jaaxali la le, because i ye a loŋ, wo sotota fo a maŋ soto. The thing is, nte niŋ Buuba maŋ tara diyaamu kaŋ nuŋ faŋ ɲiŋ. So a ka munta ko saayiŋ, Buuba la ɲiŋ kumakaŋo maŋ soto. No, fo niŋ a taata komi like, moo ko a ye ko, n niŋ D'Jobs diyaamuta, a ye ɲiŋ ne fo n ye. I'll be very honest to you, Sultan. Buuba, biriŋ payment ka naa ke, a maŋ naa ka payment ke i yaa. Tida niŋ musu kiliŋ ne naata ka naa ka payment ke. Buuba wasn't involved. So, niŋ Buuba ko, nte niŋ a ye conversation o soto le, regarding komi police situations meŋ be Brusubi bii, wo be nte jaaxali la baake le. Tida de n niŋ wo diyaamuta le, I will tell you the fact. Because ŋa a tandi Tida la le ko, I definitely have to give this receipt to these people. I was going and I need to hand over to Nyancho. Nte le ŋa wo tandi Tida la. Okay, so and when they requested, I'm coming. When they requested the receipt, I sent it to Nyancho. When I sent the receipt to Nyancho, Fafanding came, he intervened to say ko, he want to see the deposit slip. Problem o naata wo le to. Because I base wo issue, I took it very personal because niŋ i ye a je ŋa a taa personal, wo le ɲiŋ ti ko, this is a person meŋ ye a loŋ ko a niŋ ntolu maŋ contract o sign. So he has no right puru ka certain document request nte bulu. That was my take. So did you show the deposit slip? Well, I did not send any deposit slip to him. The only thing that I did was to send the receipt to Nyancho. But if you send the receipt to Nyancho, why not the deposit slip? Well, it depends on who requested the deposit slip. Yeah, but Fafanding, as far as I am concerned, no, I'm coming. Okay. As far as I'm concerned, should not request any document from me. Wo le mu nte la take, nte la jeeri ɲaa ti. Because I feel ko whatever meŋ be ɲiŋ kuwo bee kono, wo be nte niŋ Nyancho le teema, ɲiŋ payment olu la karoo. Deposit slip o ɲiŋ be jee le? Well, a si tara noo jee le, a si tara baliyaa noo jee le. Niŋ i ye a je ŋa wo fanaŋ fo i ye, niŋ i ye a je ŋa wo fo i ye, these are documents meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ka a fo ko komi one deposit slip le ka naa naŋ. How many deposit slips? Wolu le naata naŋ. Doolu le payment o ke Basse le, haa. Programme doolu bi jee payment o keta Basse le, slips olu senta naŋ nte ye. Anduŋ wolu kono fanaŋ, wax dëgg Yàlla, ŋa a miira nte ka mobile olu faŋo faliŋ ne fo siiɲaa fula. But are you a careful manager then? Are you a careful financial controller? Basically, because a deposit slip, basically, a thing that is as important as that. No, no, one thing that you have to understand, a maŋ ke deposit slip, no, allow me to come. Physically, some of these slips, a maŋ ke hard copy le ka naa di. Allow me to come, James. Yes. A thing as important as a deposit slip. Yes. Meŋ be a yitandi la i la ko, kodoo joota wo dulaŋo to le. I ko a si tara noo jee, a si tara baliyaa noo jee. Wo dulaa ɲiŋ, ite la jeeroo to, i ye a miira wo to seneyaata baŋ? Haa, very well. Very well. Because deposit slip o meŋ ye a loŋ ko i ye a send le i ye le soft copy. Bii, niŋ i ye a taa komi ite payment soto, deposit slip o send i ye i la phone o kono as a soft copy. I la phone o filita bii. I be wo receive la ɲaadii le, unless you request for them to send it to you again. N ka jee le fo i ye. Because doolu ye paymentoo ke bank to in Basse, ntolu be jaŋ ne. But in this case, i ko ite faŋo le taata i ye deposit ke. Haa, n ka wo le fo i ye. I ye a loŋ wo, you don't need to keep it in your phone. Yeah. How many? Kundankoolu la case. Haa. I ko ite faŋo le taata i ye deposit slip. Very well. So in that case, I expect you to have the physical copy. That's right. That is why I am asking. No, no, do you still, no. Niŋ i ye a je n ko i ko a si tara jee, a si tara baliyaa noo jee. Okay. I want you to bear with me. Because paymentoo doolu be jee, nte buka wolu samba bank. N ŋa a mira niŋ payment be jee faŋ, nte faŋ ŋa meŋ samba bank faŋ, wo be ke la saabu kundankoolu la ɲiŋ payment. N soto ŋa naa, because ntolu le be eager puru i ye kodoo ɲiŋ naati. I remember in fact calling them puru i ye naa paymentoo la. So, bari saayiŋ, yeah, the question is, I'll bring you back. The question is, deposit slipoo ɲiŋ, i ye meŋ joo bank, puru ka a yitandi ko saabu kundankoolu le ye ɲiŋ joo. I la kodoo lemu, i ye meŋ joo Ɲancoo ye puru a ye taa a ye perform i ye. Wo la slipoo ɲiŋ, physical copy, a be jee le fo a te jee? This is the question. Well, Sultan, I have so many documents in my possession. Niŋ i ye a je n ko i ko a si tara jee, a si tara baliyaa noo jee, i ɲanta ka believe wo fanaŋ na le. Niŋ a tara komi is a physical copy, a si tara noo jee le. Niŋ a tara fanaŋ is a soft copy that they sent to my phone, a si tara baliyaa noo jee le. Haa. No, i maŋ a faamuyaa. No, n ŋa a faamuyaa le. Because i ko, niŋ a tara soft copy lom, n lafita wo le jenkendi la kara la. Okay, fine. Niŋ physical copy lom, haa, niŋ a tara komi hard copy lom, haa, a si tara noo jee le. Haa. Haa. A si tara noo jee le. A si tara noo jee le, haa. Meaning i maŋ sure. Haa, n maŋ sure ko a be tara la jee le. Muŋ ne ye a tinna i maŋ sure? Well, komi n ka meŋ fo i ye doroŋ, documentoolu doolu. Physical copy meŋ ye a loŋ ko i ye kodoo samba bank, n batu ŋa naa. Haa. Anduŋ kodoo ɲiŋ i ye meŋ samba bank, i ye a loŋ ne ko komi one day you can be held accountable. Yes. For that deposit i ye miŋ ke. Very true. So that deposit slip i ye miŋ ke jee, i ko wo si tara baliyaa noo jee. Ŋa jee jiibee baŋ? Haa. I ɲanta meŋ understand la, i ye a loŋ nte ka n na nature of responsibility, n ka wo le fo i ye. You know, as an artist manager, i ka bookingsolu meŋ taa, aniŋ i ka negotiations meŋ ke, aniŋ payments meŋ ka ke, aniŋ payments ka ke ɲaameŋ. Sometimes in terms of keeping documents, jaŋ bee ŋa wo loŋ jaŋ ne, criticalities ka soto le. Wo le ye a tinna n ko i ye ko niŋ a tara komi like deposit slipoo i ye a request nte bulu, of course, n si a fintindi noo le. Bari payment jolu le keta mennu ye a loŋ ko faŋ i maŋ ke nte bulu, i la receiptolu niŋ deposit slipolu maŋ finti noo? Because i ɲanta meŋ understand, a maŋ ke fanaŋ payment bee le naata nte yaa. For Saabu Kunda, itolu bee ye a loŋ ne ko i ye payment ke le and a receipt have been given to them. Itolu, they know that very well. No, this is a different case here. No, it's not a different issue. Ite le ye kodoo taa, i ye a samba bank. Haa. This time around. Haa. Ite le ye kodoo sika. Haa, bari a maŋ ke komi, n be meŋ na. Haa, no, nte fanaŋ ka meŋ fo naŋ, n lafita le jee ma, wo le ɲiŋ ko. Saayiŋ n be paymentoo le nooma. Saayiŋ n batu ŋa naa, haa. N be paymentoo le nooma fo a keta le baŋ fo a maŋ ke. Ok, saayiŋ n be wo le nooma. Haa, n ka naa le. Niŋ a tara n be paymentoo le nooma. Deposit slipoo. Haa, no, n fanaŋ soto ŋa naa. Niŋ a tara n be paymentoo le nooma. Haa. Moo meŋ ye a loŋ ko ite ye paymentoo ke moo meŋ ye, a ye receiptoo dii i la. Haa. Niŋ a tara komi like n maŋ tara ka bula ɲoo la kuwo nooma. Haa. Moo le payment ke ite, ite ye receiptoo dii i la. And receiptoo ye a indicate le ko i ye payment meŋ ke is 20,000 dalasis. Ok. And wo paymentoo meŋ i ye a ke, a be dendiŋ ka problemoo le solve somewhere. Ok, saayiŋ. Ok, saayiŋ. Let me come. Saayiŋ, n batu ŋa naa naŋ jee, saayiŋ. Haa. Bari i ko deposit slipoo, wo si tara noo jee, a si tara baliyaa noo jee. That's right. Kodi? Haa. Saayiŋ ŋa ɲina wo to la saayiŋ. Haa. I ye a loŋ bank, niŋ i ye deposit ke jee, niŋ slipoo maŋ tara jee, bank be i la record soto la le. So ŋa kuwolu jiibee jee. Haa. Saayiŋ. That's right. Are you ready to go with Ɲancoo aniŋ a la team to the bank, ka a yitandi i la ko nte seneyaata le? Ali ka ɲiŋ paymentoo meŋ fo, a keta bank le, so bank is here to bear me a witness. I be pareeriŋ ɲiŋ na? Well, nte maŋ any problem soto wolu bee la. Nte wanti meŋ be n bulu, wo le mu ɲiŋ ti ko, nte ŋa meŋ believe, wo le ɲiŋ ti ko, nte niŋ ɲiŋ la ɲiŋ wuyiwayaa bee, it's not something that is monetary. A maŋ ke kodi kuu ti, it's a personal issue. And no personal issue. I ye a loŋ, you are deviating, Dems. No, no, no. Let's forget about personal issues. No, no, no. I am asking a simple question here. No, no. And the question is very simple. I ye a loŋ, I'm trying to, no, m naa ke le, there has to be side attractions. I be sola le ŋa la. No, no, m be meŋ na. I ka meŋ fo. I ye a loŋ, you're trying to deviate. No, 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 n te deviate la de. Okay. N te deviate la de. N ka daameŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ la ɲiŋ wuyiwayaalu bee, nte, I am ready for anything ɲiŋ kuwo kono. Because one thing, nte ka meŋ fo moolu ye wo le mu ɲiŋ ti ko, there are so many things ɲiŋ kuwo kono, there are so many financial transactions mennu ye a loŋ ko wo taamata nte niŋ Ɲancoo le teema in terms of reports. Ɲiŋ la kodoolu meŋ bee naata. The problem here is teamoo la membersoo doolu le ko, which nte ŋa a feel ko wo maŋ ke nte la issue ti. Nte la issue is Ɲancoo. Anduŋ nte, I'm ready for anything. Kodoo taata bank, a taata jee time meŋ na baŋ, nte ŋa meŋ samba bank baŋ, doo kotee ye meŋ samba bank. I am ready for anything. Whatever transaction nte D-Jobs ye meŋ ke bank to, Nte be pareeriŋ ne puru ka wo tandi. Nte niŋ Ɲanco ye whatever transaction in terms of withdrawal, nte be pareeriŋ. Bari ɲiŋ bee be keriŋ ɲaa wo ɲaa, i maŋ wo yitandi. No, no, no. I saw you showing during your interview with Omar Wali. You showed your contract. No, no. You were quick to show your contract, but you were not quick to show deposit slips. No, no, no. Saayiŋ kuwo be ɲaameŋ. I ye a loŋ ne ko kuwo futata mansayaa la, nte maŋ a samba jee, itolu le ye a samba jee, wolu be i la investigation le la. Ŋa a miira fanaŋ, wolu le fanaŋ, kuwo be wolu le bulu, puru i ye a fo nte ye ko n sulata ɲiŋ kayiti kaari le la, i bondi. Kuwo be wolu le bulu. So, obviously, okay, saayiŋ, ŋa naa, nte faŋ engage la, naata komi wolu maŋ engage wo la. Okay, saayiŋ, let's shift our gears. 50 Sisters, melu be taŋ jee. I niŋ i la kuwo laata ɲaadii le? Because wolu fanaŋ ko i ye jooroo ke i ye le, 25,000. Well, Ɲanco maŋ feŋ kalamuta jee. Wolu maŋ, a maŋ fo, a maŋ ke komi wolu ko. Ɲanco niŋ a la moolu ko, wolu ko. Wo le bi jee. So wolu maŋ feŋ fo? 50 Sisters, no, obviously. Wolu maŋ feŋ fo? Yeah, because i la case keta ɲaameŋ. Are you sure ko Dems wolu maŋ feŋ fo? No, no, no. I be muŋ ne fo la, because i la case keta ɲaameŋ. No, n ka i ɲininkaa le, Dems. N ka i ɲininkaa, if you deny ko i maŋ feŋ fo. Ha, listen to me. If you deny ko i maŋ feŋ fo. If you deny ko, no, allow me to come. No, no, no. No, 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 you have to allow me to come, Dems. No, n ka meŋ fo. I ask you a question. Are you sure ko i maŋ feŋ fo? 50 Sisters. Dems, the question is, are you sure ko i maŋ feŋ fo? If you deny, I will present evidence for you. I be n so la le ŋa naa. I be n so la le ŋa naa. It's a simple question. No, no, i be n so la le ŋa naa. Okay, come. I be n so la le ŋa naa. Okay, naa. 50 Sisters la case has nothing to do with Nyancho, and that's the fact of the matter. 50 Sisters ye nte engage as a music business consultant, and I told this to Omar very clear. 50 Sisters, nte niŋ i ye ɲoo loŋ ɲaadii le, it was through Mohammed. Biriŋ time meŋ na i ye artist doolu engage jaŋ, COVID naata, wo maŋ naa perform i ye. Wo kuwolu kono, nte niŋ i meet up ta ɲaameŋ, aniŋ ŋa maakoyoo meŋ ke puru ka i la endorsement letter distribute. Wo le ye a saabu, i naata a tandi n na ko, niŋ a tara faŋ ɲiŋ kuwo programme be ke la, ite te tu noo la kooma, fo i si naa. Then i niŋ wo artist la kuwo ɲiŋ faŋo maŋ baayi. Biriŋ COVID naata a baayita, i naata a tandi n na ko saayiŋ i be i la kodoo nooma wo artist bulu puru a ye i la kodoo joo. N ka ɲiŋ meŋ fo i ye teŋ, moolu a kambi mu seedoolu ti kuwo ɲiŋ. So i ye jooroo ke jumaa le yaa? Well, i ye nte le contract as the music business consultant. Wo mu nte la own private business. Okay, that's well understood. Saayiŋ i ye jooroo ke ite le yaa. Ha. I ye i contract le as a music business consultant. Yeah, for me to bring, for you to be able to run the affairs of that program. Yes. Well, to bring them, Jizzle, Attack, Jalinaya, Nyancho faŋo la issue, nte le ŋa wo naati, nte le ŋa a tandi i la ko, if you want to bring these three artists, how about my artists? Okay, sir, ha. 25,000. Ha, ha. The service should have been more than that. It should have been 100,000, but i ye n joo 25,000 high. Ha, yes, my money. Okay, saayiŋ wo artistolu, i niŋ i la ye muŋ programme le soto with regards to ka wo artistolu joo, because i ye a loŋ ite le be everything bee handle kaŋ. Yeah. And I'm sure ko when it comes to the aspect of paying artists, puru ka artistolu joo ka i fee naŋ, I'm confident ko that has to pass through you as the consultant. They are handling the affairs of that program. So now, i niŋ i agree ta muŋ ne la with regards to ka wo artistolu ka i joo? Well, i ye a loŋ consultancy be ɲaameŋ, nte ŋa a feel ko itolu faŋ for the first time, biriŋ ɲiŋ misunderstanding ke la, itelu naata understand, oh, i ye a loŋ faŋ consultancy be teŋ ne. Because i ye n joo meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko I have to facilitate, that is to get to the artist, itolu lafita mennu ye naa naŋ. Aniŋ fanaŋ ka contract o establish, because niŋ i be wolu engage la, obviously i be contract o le sign through the consultant. So, how do I get to those artists, itolu sulata mennu la? Niŋ wolu naati fanaŋ, nte niŋ itolu be naa muru la le puru ŋa endorsement letter sotondi, itolu se kodoolu ɲiniŋ dameŋ. Sorry, proposal letters. Wo le mu ka letterolu meŋ bi taa company to puru i ye i maakoyi, i ye i la event ɲiŋ sponsor. Wo facilitation o ɲiŋ, aniŋ of course, the promotional aspect of things. Wo le mu ka promotional involve, ka naa muru fanaŋ, ka radio time olu niŋ TV time olu soto ahead of the event. Okay, now, okay, good. Saayiŋ ŋa feŋ ne soto jaŋ. N be wo fanaŋ play le quickly. Assalamu alaikum, Nyancho, mane kadan, korta ante la, ali be jee, n fanaŋ be jaŋ tanu, tanu tinna wo. Aniŋ bii kuu kiliŋo le, nte le Banna Konte, 50 Sisters. Niŋ ali member seriŋ January, ntolu le ye ali samba Brusubi Police Station o to. DK House ŋa kodoo meŋ dii a la, 25,000, a ko n ye ko ŋa ali maakoyi Nyancho to. A ye n na kodoo taa n bulu, a maŋ feŋ fo nte ye fo kuwo naata futa i ma. N naata naa ali samba police. Saayiŋ n be wo detoo kono. Hani kabiriŋ n maŋ kodoo soto noo ite DK House buloo kono. N naata wo maa ye a teneŋ kaŋ ŋa Nyancho ko ŋa wo siyaa ko Gambia diŋo mu ntolu ti. Anduŋ musoo mu n ti kodoo ɲiŋ ŋa a soto business olu la. Doo ka ɲende ŋa ye a ke n kono, doo ka cubu waa fo ke. N na position be ɲiŋ dammaa to. Hamu ɲiŋ na kodoo niŋ ŋa a dundi, ŋa feŋ soto jee. Ŋa sound system o joo, ŋa meɲo joo, aniŋ saayiŋ programme maŋ loo noo a siŋo la, n maŋ n na kodoo soto noo ate bulu. Saayiŋ ite duŋ bii i be darajariŋ bankoo kaŋ, bankoo fondinke be lafiriŋ i la. Wo le lafita i ye n maakoyi, Ala kaŋ kiilaa kaŋ, saloo soomoo i ye play n ye. Niŋ o boy, ŋa a fo a ye n na debori saate kiliŋ ne, a ko ɲiŋ ne yoo, n ka saayiŋ n be Nyancho call la, i ye n maakoyi. Abaraka baake, Omani Kadaŋ. I la tiimoo moolu ye n na kuwo fo, musoo le mu n ti, n na kodoo be janjandiŋ. Biriŋ Serinko, April 18 fo bii, corona ye programme ɲiŋ bayi. N maŋ kuu soto noo. Assalamu alaikum, Ɲanco. Yoo, komi Sister Banna ye a fo i ye ɲaameŋ, ate wo kuu kiliŋo le mu. N be detoo baa le kono, detoo meŋ ye a loŋ ko bii, atolu le mu ntolu ɲaa ti, atolu le ntolu buloolu ti, atolu le si n bo noo a kono. Ali ye n maakoyi Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. Sanji kese fula, hani n be n biyo meŋ kono, kafu kodoo janjanta, ntolu le mu kafoo ɲaatonkoo ti. A janjanta n bulu, n maŋ a kafu noo ɲoo ma, n maŋ a soto. Aduŋ musu kafoo la kuwo koleyaata baake. Ntolu mennu bee je ɲiŋ kafoo kono teŋ, ntolu mennu la kodoo mu ɲiŋ ti teŋ, n bee kiliŋ kiliŋ, ŋa kodoo le kafuŋ kafuŋ. N ka naa ɲoo selendi a la, n ka businessoo ke. Yoo, bii niŋ wo kodoo ɲiŋ naata naa ke ntolu bulu ɲaa be ɲaa te ɲaameŋ, aduŋ ntolu le buloo ye a dundi. I ye a loŋ n be bataa la le de, n be wo tooroo niŋ a niikuyaa le kono. Waati wo waati kafoo be mitiŋo la, i be n kumandi la doroŋ. Yoo, i la manager ye kodoo buusi n buloo kono. Ŋa a kata ɲawo-ɲaandiŋ, a maŋ kuma leeri liŋo fo noo n ɲe. Yaara faŋ a be n tapaleeyaa kaŋ ne. Saayiŋ a felentiŋ, ŋa ali samba nuŋ police niŋ i hakiloo be a kaŋ. Wo police taa koolaa, hani n be n biyo meŋ kono, kodoo maŋ bali noo joo la, kodoo maŋ soto noo. Yoo n duŋ bii, niŋ n maŋ programoo ke, perdoo le, because ŋa venue joo le, ŋa sound systemoo joo, ŋa kuu jamaa baa le bondi kodoo ɲiŋ to, kodoo janjanta ɲaameŋ. Ŋa a je ko ntolu te a joo noo la, baa jooraŋ semboo te nte la, a te baŋ na la. Bii fo ali ye n maakoyi Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. Yoo, Banna naata a fo komiŋ ko ate fanaŋ niŋ feŋke la baadiŋyaa dunta ɲoo to domandiŋke la. Oh boy. Saayiŋ haa, puru misaali fee, ate taata oh boy yaa la puru wo si n maakoyi. Yoo, ali fanaŋ ye n maakoyi, i niŋ i la moolu, ali ye n maakoyi Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, ali ye laa n ɲee kaŋ, ali ye n maakoyi, ali ye programoo ke n ɲe. Bii dalasoo te ntolu bulu. Bii hani a tara ko programoo ɲiŋ, kodi joo kuu be jee tukuŋ, Ala ye a loŋ, kiilaa be seedeyaa, feŋ te n buloo kono. Yoo, ali ye n maakoyi doroŋ, fo n si bo ɲiŋ detoo niŋ ɲiŋ niitooroo niŋ bataa kono, sanji kese jelu. Haa, ali n maakoyi, Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, saloo soomoo. Niŋ Ala ye n bee niyo siyaa, ali ye n maakoyi. Yoo. That side. I ye a moyi jaŋ ne komi i ka sanji fula meŋ fo. I ŋa a mira i ye wo moyi le. Haa. Which means, yeah, i ye wo moyi le. Haa. Which means i ye first artist o meŋ contract aniŋ i ye promoter meŋ consult. Wo tumoo faŋ nte la kuwo maŋ naa naa. Because biriŋ i be wo consult la, komi n ka meŋ fo, Alhaji Mohammed was the one that related me to them. When I came, a tara i niŋ wo artist o la kuwo be ɲoo bulu. Mohammed naata a tandi le ko, anyway, nte n be lafi la faŋ niŋ n be ɲiŋ la promotion o ke la aniŋ i la advertisement o, ite ye involve. You understand? COVID lockdown o ɲiŋ naata, they followed their monies from the first artist that they contracted, and it took them almost 1 year janniŋ wo be i la kodoo dii la i la. Wo lem jumaa ti? Well, wo lem STT. Okay. But wo fanaŋ, so saayiŋ. Yeah. No, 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 follow-up question, no, I want to clear the air. Okay. Because ate ka meŋ fo, i ye a loŋ jaŋ, if you look at this note, if you listen to the note, i be a realize ko ate ka 2 years o meŋ fo, wo time frame o ɲiŋ, that has nothing to do with me, because I was not the first, I wasn't the first contract, the first music business consultant i ye meŋ engage. The first contract was given to that artist. Te itolu, because of the COVID lockdown, wo programme o maŋ ke. For how long have you been sitting down? Programme maŋ tara keriŋ. Te i be wo kodoo follow kaŋ time o meŋ na, niŋ i ye a je n ko i ko Mode Lamin Kambi mu witness o le ti. Biriŋ itolu taata dee meŋ na, fo i ye n call ka a tandi ko i lafita wo issue ɲiŋ samba la police le, nte le ŋa a mitigate. Nte le ko i ko no, don't do that. N naata Mola call, Mola got to that artist management ka a tandi la ko these people want their monies to be paid. Which means if you look at the time frame, i niŋ wo artist o, a ye 1 year sii le. Programme o maŋ ke noo, janniŋ i minanta jaŋ n ka wo le fo i ye. Nte niŋ i la ɲooloŋo kono, at the first go, wo le naŋ n ko i ko n soŋ explanation o ke, nte ŋa i maakoyi le puru ka i la leetarolu samba dulaalu to taariŋ. I ye a faham le? Wo kuwo ɲiŋ bee koolaa loŋ, lockdown o naata ke. So, lockdown o la kewo, wo ye a tara nte maŋ naa foloo. So, bari i ye kodoo meŋ dii ite la saayiŋ. Haa, n ka wo le fo, i ye a loŋ, no, i ye a loŋ time frame. I want to, i ye a loŋ, Dems. No, n fanaŋ lafita i daamiŋ establish, n ye 2 years le fo voice note to. Haa, but you explain that, Dems. I have to interject. No, no, no. You cannot, no, I have to, no, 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 no. I have to ask my question. Bari for example, yeah, I will allow you to come. But I have to ask my question. I have a follow-up question to ask. All right. Very important follow-up question. Okay. These ladies are saying ko 25,000 i ye joo wo le. Simple question is what I want to ask here. That 25,000, was it paid for you to serve as a music consultant for them? Fo duŋ i ye a joo le, because in two capacities le be jaŋ. You as Nyancho's manager, yes, and D Jobs as a music consultant. Very good. So, m be meŋ na saayiŋ, m be meŋ nooma wo le ɲiŋ ti ko, ɲinnu ye kodoo meŋ joo 25,000, i ye joo le puru Nyancho ye perform i ye baŋ, fo duŋ i ye joo le ko as a music consultant puru i ye dookuwo taamandi? Dookuwo ɲiŋ taamandoo, wo lem ɲiŋ ti ko Nyancho ye naa, Jali Naa ye naa, Jusulu ye naa, attaque ye naa. 25,000 o bee kono. N ka wo le fo, nte la service mu wo le ti, n ka le fo. M be wo le la. What I want to know is, kodoo ɲiŋ i ye a loŋ, I be dookuu fula le la jaŋ. Haa. Ɲancoo la dookuwo bi jee. Music consultant dookuwo bi jee. Yeah, consultant. Musundiŋo, yeah, exactly. So, musundiŋolu ɲiŋ, i ye ejoo wuli 25 le la. So, wuli 25 saayiŋ, n lafita meŋ loŋ na wo le ɲiŋ ti ko, kabiriŋ i be ejoo kaŋ, i ye ejoo le puru Dembo be dookuwo meŋ ke, ka artistolu feenaŋ puru i ye naa i ye perform, walla i ye ejoo le puru Dembo si a la artistoo feenaŋ noo ɲaameŋ? Bayiri niŋ i ye ejoo wo la, wo kodoo ɲiŋ wo ɲanta taa la ɲancoo la kuwolu to. So, wo 25, wo wuli 25, i ye ejoo wo la baŋ, fo duŋ i ye ejoo ɲancoo la kuwolu? Ɲiŋ artistolu meŋ ye a loŋ ko itolu ye wolu le suggest puru i ye perform. I ye a loŋ wo le naŋ n ko i ye ko niŋ i ye n soŋ ŋa explanation o ke, i be a understand la le. Ɲiŋ artist foloo faŋo meŋ fo, wo maŋ ke Ɲancoo niŋ ɲiŋ faŋo ti faŋ. I ye ST le foloo fo. Covid lockdown o naata, a taata jee ɲaameŋ, you can ask those people mennu ye a loŋ ko wolu le ye i maakoyi ka wo facilitate, Mohammed Ali Wali and all these people, they will tell you. Wo bota jee, Jizzle naata. Nte taata le faŋ fo n niŋ Buso diyaamuta Jizzle la kuwo la. A maŋ naa taa through because wolu ka kodoo meŋ fo a maŋ tara ɲinnu faŋo bulu at the time. 75,000 dammaa le tuta itolu bulu. Dems, you are deviating. No, I'm coming. N ka naa, n bi naa ke le. I ye payment meŋ ke, n ka jee le fo i ye, non, sabu doroŋ ŋa naa. I ye payment meŋ ke wasn't a payment for Ɲancoo to come and perform for them. N ka jee le fo i ye. Okay. Bari itolu, it seems ko itolu faŋo maŋ wo faham fo kabiriŋ time o meŋ na, wo kuwo ɲiŋ rumoota, because itolu le meŋ feel wo le ɲiŋ ti ko ŋa kodoo dii ɲiŋ na, Ɲancoo le ɲanta naa la a ye perform moolu ye, aniŋ Attack. Ŋa ɲiŋ joo wo le la. Okay, niŋ i ye contract o soto le fo, niŋ i maŋ contract? No, no, niŋ i maŋ contract soto. Nte la service. Feŋ maŋ safee, a keta le komi diyaamu kenseŋo. Yeah, they came to pay, just like how I met up with them. Wo le naŋ n ko i ye ko, i ye a loŋ one thing ne bi jee. Okay. Some of these things, niŋ i lafita puru ŋa futa conclusion o to, i ye a understand. I startta ɲaameŋ, aniŋ i be ɲaameŋ, fo i se n allow komi like ŋa a tandi i la. Okay, aca, go ahead. Basically, ɲinnu, a ka munta le ko duŋ nte, ŋa muŋ ne, ŋa charitable venture, komi ŋa charge meŋ dii i la, a ka munta give away loŋ. Because itolu ɲanta nte joo la meŋ, a maŋ tara i bulu. Biriŋ i naata, ŋa a je le ko these people ye ɲiŋ show plan la, a tambita 1 year la le. With the first artist, a maŋ ke noo. Te itolu fanaŋ naata i la wasiidaa le tandi nte la. Puru, saayiŋ they want to go ahead with Jizzle, Attack, Jalinaya, aniŋ Ɲancoo meŋ nte ŋa a suggest i ye. Biriŋ Jizzle maŋ soto, ntelu naata a fo i ye ko saayiŋ ali be meŋ ke la wo le ɲiŋ ti ko ali Attack naati, ali ɲiŋ other artist olu naati i ye kafu jee. They came to Tabokoto and then gave me that payment as the consultant that will be responsible for the organization of the event. Because itolu le meŋ decide wo le ɲiŋ ti ko. So, wo le wo 25,000. Wo le 25,000. So, a ka munta ko 25,000 o i ye ite le joo, i maŋ Ɲancoo joo. As a consultant, yes, to facilitate the coming of Ɲancoo and the other artists niŋ Attack. Okay, now, yes. I'm confident ko, D-Jobs, nte ŋa meŋ loŋ. Ŋa a loŋ ne ko, niŋ a be duŋ na kuu wo kuu kono, a ka lafi le a ye document. That's right. Komi i niŋ Ɲancoo ye ɲiŋ documentolu mennu sign teŋ, contractolu. Very well. And in fact, other organizations, yes, like Sabo Kunda, I'm confident ko komeŋ contractolu, i niŋ wolu fanaŋ ye contractolu sign. Fo wonde. Sabo Kunda, ŋa risitoo dii i la le, ŋa a miira fanaŋ ko n na contract o, I think we signed it. I signed it with ɲinnu la. Okay, i niŋ wolu fanaŋ ye contract o sign. Yes. So, meŋ ye n jaakali saayiŋ, muŋ ne ye a tinna ɲinnu niŋ wuli 25 naata, i maŋ a yitandi i la ko, komi, ntolu de, ɲiŋ be dookuwo ke la de. Contractolu ka tara jee n ka meŋ sign de. I be a je la le ko niŋ ɲiŋ diyaamu siifaa naata, contracto ɲiŋ si finti, wo ye ke seedoo ti. Muŋ ne ye a tinna wo maŋ ke? Okay, i ye a loŋ here, this is high profile music business consultancy, you know, which you have to understand. Ɲinnu meŋ na, i naata time meŋ na payment la, nte la private business wo to, n ɲanta risitoo dii le la nuŋ. From the high profile music business consultant, n ɲanta ka risitoo dii la nuŋ. But I fully remember faŋ telling them ko, niŋ i ye a je I wasn't in a position to give them receipt, it's either at the time n na receipt bookolu be D-Jobs One kono when a la engine mounting o ye problem o soto, a be garage o to. I remember it was around this time. It be na time o meŋ na payment la. Wo tumoo, that was the issue, if I could remember. But because this was my private business, it has nothing to do with Ɲancoo, which receipt, whatever, you know, however, you know, I would have gotten. Nte na concern mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko ɲinnu be bataa meŋ kono puru ŋa i bondi jee. Baawo nte la private business, a diyaata n ɲe ɲaa wo ɲaa n be a taamandi la wo le ɲaama, n niŋ moo maŋ tara dendaa la. N na advertisement walla n na consultancy works, ni nte le taa mu. So you took the risk, i maŋ receipt dii i la, i maŋ, well, komi i maŋ receipt dii i la, i maŋ contract dii i la. Komi ŋa meŋ fo i ye. Contract je, receipt je. Komi ŋa meŋ fo i ye. Wo, nte, I'll be very, very comfortable with that. Hani a tara komi bii itolu maŋ understand. I be n soto la doroŋ ŋa naa. Anduŋ I made them understood. Biriŋ time o meŋ na, they got impatient and took the matter to Brusubi Police. When I came down there, I told them everything meŋ bi jee. Ŋa understand ko, because itolu, i la jeeriɲaa, aniŋ i la, n si a fo komi i la gele, i maŋ fahamuroo soto music muraadoo to, they wouldn't even understand who is a music business consultant. Okay, so let's, naata bee tandi i la komi kuwolu be jee ɲaameŋ. Okay, let's get into something. Ɲanco is claiming fanaŋ ko Boy Boy fanaŋ gave you some money. Ali taata Boy Boy yaa. Us. Haa. Yeah. Ali taata Boy Boy yaa, puru a ye kodoo dii ali la. I ye a fahaamuyaa le. Puru a ye a la programme sponsor. So, bari Ɲanco is claiming ko, ite naata taa boyi boyi le i dammaa, a ye kodoo dii i la, bari wo kodoo maŋ futa a la, a maŋ feŋ kalamuta jee. Likewise, wo sotota fo a maŋ soto? Ate fanaŋ ye a la siyaa soto jee ɲaameŋ. We all took our shares. Boyi Boyi 150 le dii moolu la. The first installment was taken to the stadium. The second installment, I took it. The third installment, Ɲanco took it. A keta jee wo le ɲaama. How did it happen? Very good. Boyi Boyi, nte le ŋa letter safee a ye. I ye ɲiŋ programme bee kono jee le, ntolu maŋ moo daani feŋ na. Kuwolu meŋ bee keta undertakings loŋ. Ali n fuu ŋa programme ke, niŋ programme banta ŋa ali joo. Because ntolu maŋ sponsor soto dulaa to. You look at the event flyer. I ye logo jumaa le je jee niŋ a maŋ ke Africell ti? That's the fact of the matter. So, Boyi Boyi, nte le faŋ ŋa safeeroo ke a ye, nte le fanaŋ ŋa a call telephone to. A ko n ɲe, no, no, no. A ko n ɲe ite maŋ Ɲanco loŋ, but ite, you are a brother. Nte le niŋ Boyi Boyi ka sii. Nte le ŋa Boyi Boyi la contract o naati Ɲanco niŋ a la team o, Boyi Boyi maŋ Ɲanco loŋ. A ye a loŋ ne as an artist, bari a maŋ Ɲanco loŋ personally. So, nte le la deal o mu wo ti. Te biriŋ a naati first payment, biriŋ n taata a kamma Malikiya, ite ye Malik loŋ ne in Brikama. N taata kodoo kamma dii meŋ na Malikiya, n niŋ Ɲanco le be siloo kaŋ. VM met us there. A ye a fo le biriŋ a niŋ Ɲanco be discuss kaŋ. A ko a ye ko ŋa ali tara Brikama, there was this day, kodoo be siyaariŋ ali bulu motoo kono. That was the very day n taata Malik meet. Malik ye kodoo dii moolu la, ŋa a konti, nte niŋ ate. From there, we went to the Stade Street, ŋa kodoo ɲiŋ first 50,000 o ɲiŋ deposit. This is what happened. So you are accepting the fact ko i naata taa jee le Ɲanco kooma, Boyi Boyi ye kodoo dii i la. Yeah, obviously, but that's the deal. So did you, okay, just like how he also went to take, because the agreement would be... Jumaa le foloo taata? Nte le foloo taata, ŋa n na siyaa taa. Did you tell Ɲanco ko i taata Boyi Boyi yaa le ka i la siyaa taa? Sultan, contract o le be nte niŋ Ɲanco teema, and it's very obvious. I want to come here. N lafita ka feŋ ne clarify jaŋ. Okay. Puru i ye a understand. Wo le ɲiŋ ti ko, ntolu la siyaa as per the contract, we do not need to remind one another or each other about a be jee ɲaameŋ. Something that I want you to understand. Because niŋ i ye a je n be jaŋ fo le, ɲiŋ problem o bee is about shares, biriŋ n be a dati la, aniŋ n be jaŋ, n be daameŋ bii. Because biriŋ n be a dati la, 10 dalasi le be jee. N naata fo bii 500 sotota, opportunity le naata, ɲiŋ kodoolu meŋ bee ka fo teŋ, nte le ŋa a naati. You understand? So, shares are the problem. It is very obvious ko, contract o ye a fo le ko, niŋ a tara komiŋ DJ Obs ye personal patronage naati i tee, wala endorsement deal o naati i tee, it's 50-50. Te biriŋ n be wo kuwo taama la, hani the first installment meŋ a ye a dii n na, there is nobody in the team meŋ ye a loŋ ko a ye a kalamuta niŋ a maŋ ke nte niŋ Ɲanco ti. Ɲiŋ kodi kuwolu bee, ɲiŋ lijantelu meŋ bee keta ka duŋ jana ka finti jana, nte niŋ ate le ka duŋ, nte niŋ ate le ka finti. Ahead of the launch event. So it's very obvious ko niŋ a tara komiŋ like wo kuwolu keta, wo ye 150 dii moolu la. Ŋa a miira ko jaŋ, we should not be going around, ɲiŋ ne keta teŋ, ɲiŋ ne seeta teŋ. The fact of the matter is, saayiŋ 150 le diita. So kabiriŋ i taata Boyi Boyi, yeah. Haa. 100 o saayiŋ wo siyaata nte niŋ ate teema. Saayiŋ muŋ diyaamu le ɲanta tara la wo to saayiŋ? Okay, saayiŋ. Saayiŋ, kabiriŋ i taata Boyi Boyi yaa, did you tell him ko komeŋ i naata i la siyaa le kamma? Komeŋ ka a fo jumaa ye? Boyi Boyi. No, no, no. He has no business with that because this is a guy meŋ ye a loŋ ko a be ntolu soo kaŋ wo la le. Something that I want you to understand, Sultan. Ntolu la operations, it's nobody's business meŋ ye a loŋ ko ite le be kodoo dii kaŋ ntolu la for a particular service. If you are a company, you want to endorse Ɲanco, niŋ i ye a endorse kodoo dii moolu la, n be kodoo spend la ɲaameŋ kaŋ, ite la haaju te wo to. Fo a maŋ ke tooɲaa ti? Ite la haaju te wo to. So nte te taa moo yaa meŋ ye a loŋ ko wo le be n taa kaŋ business o la, n ka a fo a ye ko, okay. Okay. N ka a fo a ye, non, so ŋa naa, n ka a fo a ye ko, haa, i be ɲiŋ kodoo meŋ dii kaŋ moolu la, n bi taa a ke la teŋ ne, n be a see la teŋ. Ɲiŋ mu nte la siyaa le ti also. Okay, that's fine. That's okay. There is a reason why ŋa i ɲininkaa la, but that's okay. Saayiŋ, what about Salim? Okay. Ɲanco is also saying ko komeŋ you went to Salim on his behalf. Okay. A tara a maŋ feŋ kalamuta. That's right. And you borrowed 150,000 from the guy. That's right. I ye a loŋ saayiŋ, i ye a je le somebody who in fact doesn't want to be part of all these things. Because I spoke to him earlier. Because jaŋ, nte, niŋ i ye a je komeŋ ɲiŋ kuwolu meŋ bee be keriŋ, n ka a fo ko. But did you take 150,000 from him? I am coming. I am coming. I be n solo la le ŋa naa. Okay. It is very, very obvious. I ka ɲiŋ meŋ bee fo teŋ, there is no denial ko komeŋ n maŋ kodi taa wo yaa aniŋ doo koteŋolu. Bari n ka meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, kodoo kodi taata ɲiŋ dookuwo kono, Ɲanco is fully informed about it. I ye a je le niŋ i niŋ moolu be dookuwo la, i ye i muta i toŋo to, for you to tell them the reality. I maŋ ɲaŋ na ka i la manager put in a bigger problem, because nte ŋa ɲiŋ je wo le ti. Ite niŋ nte, ɲiŋ kuwolu meŋ bee ka taama, ite niŋ nte le ka tara jee ka a taama. Ɲiŋ miniminiŋolu meŋ bee keta saatee kono, ite niŋ nte le ye a ke. Niŋ komeŋ wo kuwolu bee keta, a ɲanta taama la jee ɲaameŋ a taamata, because kodoo diita ntolu la le, ŋa 25,000 bondi jee puru ka other subordinates olu joo. The rest of the money ŋa a samba n na activity le to. But Ɲanco is saying ko a maŋ wo kalamuta. Well, fine. There are so many issues mennu ye a loŋ ko a ye wolu le fo komeŋ a maŋ i kalamuta, a ye i kalamuta le. Wo le keta. So you trying to tell me ko, komeŋ Ɲanco ye meŋ fo a maŋ soto, kabiriŋ i taata Salim yaa, ka 150,000 wo taa, Ɲanco ye a kalamuta le. Well, komeŋ ŋa meŋ fo i ye doroŋ, all these monetary issues around the album launch event, around ntolu la operations, there is no single transaction DJ Obs ye meŋ ke, meŋ ye a loŋ ko a niŋ Ɲancoo maŋ taama jee. Hani a tara komiŋ n taata le on his behalf, hani n taata le komiŋ on his behalf, ate he is fully informed about whatever transaction. This is a greater surprise to everybody. A ka dimi m bee fo teŋ. A maŋ a miira moo jaahali ka tambi nte la. Okay, let's take a look at something. A few weeks back, you were taken to Sukuta Police Station. No, Brusubi. No, Sukuta Police Station. Critics ka meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, there is this lady meŋ ye a loŋ ko i niŋ a ye issue le soto, i ko i be visa le bondi la a ye. And she paid you 150,000. Is this true? Well, komiŋ n ka meŋ fo doroŋ, i ye agentoo soto, meŋ ye a loŋ ko i naata ite yaa, puru ite ye i refer to that agent for a particular transaction. Kuu ye taama i niŋ wo teema, at the end of the day, meŋ ye alitelu niŋ wo boole, wo ye duŋ trouble kono. That is exactly what happened. And this is something meŋ ye a loŋ ko biriŋ ŋa a moyi Ɲancoo niŋ a la tiimoo be a fo la, I definitely took it personal. Wo le naa n ko i ko, nte niŋ ɲinnu la problemoo bee is something that is personal, it's not monetary. Because come to think of it, well, it has nothing to do with, in fact, ite la music business o. And these are things mennu ye a loŋ ko faŋ, it happened le well before janniŋ ɲiŋ ka ke ite la manager ti faŋ, parce que these are people mennu ye a loŋ ko they came to me. A maŋ ke ka a fo nte le taata i kaŋ de, itolu le naata nte yaa ka a tinndi ne ko moo le ko i ye ko ŋa moo loŋ ne meŋ ye a loŋ ko a ye dealoo soto in Senegal, a ka moolu bula artistolu la tripoo kono aniŋ i ka taa, because a ye a ke moo jamaa le ye jaŋ. And this is a person meŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ne a ye sanji 5 sii le, ŋa a loŋ a ye wo jamaa jamaŋo le ke moolu ye jaŋ ka i bondi jaŋ, ka i samba ka i bula tripoolu kono, you know, ka i ke musicianolu ti, i ka taa, ite ye a loŋ ne wo dealolu ka soto jaŋ ne. So basically, niŋ wolu naata nte yaa, ŋa i niŋ wo moo boole, a ɲanta taama la jee ɲaameŋ, a maŋ taama wo ɲaa. Nte le ŋa a saabu i ye wo loŋ, nte le ŋa a saabu i taata wo yaa. It's very obvious ko i be muru muru la naŋ ne, i naa ye nte blame because nte le a tinna i taata wo yaa. I ye kodoo joo jumaa le yaa? I ye a joo wo le ye a fo ite ye? Well, i ye a joo wo le ye a bo through nte la account. And wo fanaŋ a taata jee ɲaameŋ, n soto Let's check something here. Yeah, yeah. No, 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 no. Follow up question le ka naa. No, but you know, I asked, you answered. I ye a joo wo le yaa through ite la account. N la faŋ ŋa jee le firiŋ. Yes. I ye a joo wo le yaa through ite la account. That statement is very technical. Yeah. So, wo keta ɲaadii le? Because usually, niŋ a ye a tara wolu le be kuwo kono. I ye a fahaamuyaa le. Wolu le taa mu kuwo ti. Ite niŋ i be kuwo kono. N jikita le ko niŋ jooroo be ke la, a ɲanta ke la in such a way meŋ ye a loŋ ko a be ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko is very transparent. N jikita wo la le. Aduŋ n jikita a keta wo le ɲaama. Wo le ye a tinna n ko i ko m batu ŋa naa naŋ jee. So, i ye a joo wo yaa through ite la account. Kaŋ jumaa kaŋ, jee firiŋ baŋ? Waaw, kaŋo meŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, nte le ŋa a saabu wo ye itolu kalamuta. Ŋa a saabu moo doolu ye a la kuwo kalamuta ɲaameŋ. So it's very obvious ko niŋ a tara komiŋ like nte ŋa businessoo naati ite ye, ite fanaŋ ɲanta ka mandaa dii nte la jee le. Wo kaŋ kaŋ wo le naa a keta jee wo le ɲaama. Ite ɲanta mandaa dii la n na jee le, a taata jee wo le ɲaama. So saayiŋ i ye kodoo joo ite la account le. Haa. So kabiriŋ i ye kodoo joo ite la account saayiŋ. Biriŋ i ye kodoo joo n na account, maanoo ɲiŋ naata, kodoo ɲiŋ bota jee, a falinta kodoo la meŋ ye a loŋ ko ate be suulariŋ wo kodoo le la. Daanaka a falinta seefaa la, aniŋ kodoo ɲiŋ naata taa jee. Bari nte la agency work, wo le mu ka make sure ko ɲinnu ye ate la kuwo kalamuta, because obviously, niŋ a tara bii, nte ŋa facilitation ke ite la businessoo to, fo i ye millionoo soto. Anduŋ i ye ɲiŋ yitandi n na jee ko, niŋ ɲiŋ kuwo taata through ŋa millionoo soto, ite fanaŋ, i be 10% soto la jee le. Obviously, i be sawari la le ka wo businessoo ɲiŋ borindi. So saayiŋ they took you to the police station at Sukuta? Well, they took the matter to the police station regarding transaction wo keta jee ɲaameŋ. Anduŋ biriŋ i ye n kumandi ŋa explain jee le komiŋ a be jee, komiŋ ŋa a fo i ye ɲaameŋ, ŋa a fo i ye jee wo le ɲaama. But it's very obvious ko niŋ a tara komiŋ ite le ye wolu niŋ wo moo londi ɲoo la. Ye, anduŋ payment processoo ɲiŋ taata ɲaameŋ, komiŋ n ka meŋ fo i ye, a taata jee wo le ɲaama. It's very genuine niŋ a tara komiŋ itolu ye kuu soto wo to. You know, a ye seneyaa. Haa. Okay, so saayiŋ, ŋa kuu doo jiibee. I la critics ka meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, you have set Nyancho for a failure. Simply because, m batu ŋa naa ŋa question doo dii. Simply because i ye motoolu saŋ a ye, moto daajawolu saŋ, when i ye wo kodoo meŋ taa, ka taa ka motoolu saŋ Nyancho ye, wo kodoolu se duŋ noo kuu doolu to. Bayiri Nyancho mu artistoo le ti, hani i ye a tara a ye koridaa soto, bari a maŋ koridaa looriŋo soto noo foloo, which is very important than moto. I la critics ka meŋ fo wo le mu ko DJ be n ke kaŋ ne because a lafita fall sorial la, ka a faŋo yitandi, and the like. What is your reaction to this? Well, wo le naa n ka meŋ fo doroŋ, i ye a loŋ, what we all usually hear from the grapevine, aniŋ meŋ be jee, a ka fata le. I ye a je le ɲinnu bee ite ka meŋ fo teŋ, D-Jobs le ye motoo saŋ, D-Jobs le ye ɲiŋ ke. Wo le naa, Bora la wo kumakaŋo ɲiŋ, I felt very, very bad. Anduŋ ŋa attack wo la le. Because i ye a je janniŋ i be kumoo fo la moo ma, i ɲanta le londoo soto jee. Wo motoolu, you'll be very surprised faŋ moto foloo meŋ ntolu la ɲiŋ businessoo ye a saŋ. Is this Chef Camaro, Nyancho One. Yeah, business o ye wo le foloo saŋ, wo le moto foloo ti business o ye meŋ saŋ, business o la kodoo la. After the launch event, 285,000. Yeah, a payment plan was drawn. Installment o keta out of 350. This is the first vehicle business o ye meŋ saŋ, Ɲanco. You'll be very surprised. Niŋ i ye a fo doo ye faŋ a te believe la. So, n ka kumoolu meŋ moyi, ɲiŋ rumoolu aniŋ ɲiŋ kallaŋolu niŋ accusationolu niŋ kuwolu meŋ bee be keriŋ. Sometimes a ka i jaahali le. Niŋ moo ko ite ko Ɲanco 2 niŋ Ɲanco 3 faŋo, business o la kodoo maŋ a saŋ. So niŋ ite ko haa, D-Jobs le ɲiŋ motoolu bee saŋ, you know, a maŋ, wala na artist o ɲiŋ te establish noo la, a be force la, i be fantandoo le la. You know, come to think of it, wo moto fuloolu bee, business o la kodoo maŋ a saŋ. Yeah. Personal coffers loŋ. Ɲanco 2, Ɲanco, I mean, it's between Ɲanco and Allah's spouse. Ɲanco 3 is Sarjo's vehicle. Wo moto ɲiŋ ne naata dii nte la biriŋ ŋa Chef Kamara ɲiŋ soto. So, the brand, nte ŋa jeeri ɲaameŋ soto brand ɲiŋ na, brand ɲiŋ puru ka, you know, the rebranding mission, puru brand ɲiŋ ye tandi a ye faramansa, wo le ye a saabu ɲiŋ Ɲanco 2, 3, 1 kuwolu bee naata. Bari a maŋ ke ka a fo ko motoolu ɲiŋ, nte le ŋa wo kuwo ɲiŋ facilitate, nte le ŋa kuwo ɲiŋ, you know, sembentuyaa puru ŋa ɲiŋ moto baalu soto meŋ ye a loŋ ko they are six Vs, i si a je n ka naa income soto meŋ ye a loŋ ko it will be sustainable. But Ɲanco, okay, let me come in there. Ɲanco's album launch, Poliso album launch. It was not a successful event. Yes, very well. As anticipated. Very well. What went wrong? Fine. I ye a loŋ moo bee maŋ a loŋ wo ɲaa faŋ ko it wasn't successful. Biriŋ time na ɲiŋ problem o keta le, i ye wo loŋ. When I had to inform people ko we had 470 something thousand dalasis. Yeah. Despite moo doolu ye a miira ko komeŋ crowd bee meŋ naata, ɲiŋ doolu ka 3 million niŋ 7 million, 10 million meŋ fo, ntolu ŋa wo le soto, m maŋ wo soto. What went wrong? We didn't even have half a million. What went wrong? Well, ntolu faŋo bee ye n faŋ ɲininkaa wo le la. Muŋ ne na komeŋ wo sotota, muŋ ne na komeŋ a maŋ pop. With all the promotions ŋa meŋ ke. Because i la critics ka meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, I mean, i rushta le puru ka Ɲanco samba stadium o to. Well, nte ŋa feel ko belittle aspects, you know, haasidiyaa to aniŋ moolu ka unnecessary critics meŋ naati, aniŋ ɲiŋ diyaamoolu meŋ ye a loŋ ko a ka siyaa in the industry, wo le ye wo kumoolu naati naŋ. Wolu mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i ye diyaamu jamaa le ke hani biriŋ ntolu ka taa start regarding Ɲanco la kuwo to. Whatsoever reason, itolu le ye a loŋ. Ok, bari D-Jobs la naa Ɲanco la career kono, development feŋ keta, nte ŋa Ɲanco, ŋa a tara ɲaameŋ, wa degi yala, we don't need to tell anybody. Ŋa a bondi daameŋ, ŋa dookuwo meŋ ke, 1 year, 8 months o kono. Niŋ a tara komeŋ nte ŋa vision soto, what is a bigger vision? Te nte fee, m maŋ doolu loŋ, bari nte fee, wo mu breakthrough le ti. Because Ɲanco is the first artist meŋ ye a loŋ ko a taata a la first album o launch at the Independence Stadium. So, nte ŋa feel ko wo bigger picture ɲiŋ. Saama Deme ka meŋ fo loŋ, as the man thinketh inside, so is he. Nte ŋa feel ko ite maarii ɲanta wo belief soto le, i ɲanta wo jeeriɲaa soto meŋ ye a loŋ ko a be warariŋ. I maŋ ɲaŋ na i faŋ dooyandi la, Ɲanco maŋ ke artist ndiŋ ti in this industry. Maybe moo si a fo nuŋ ko komeŋ like, kabiriŋ 2014 kuwolu ɲanta taa la jee ɲaama, a maŋ taa wo le ɲaama in terms of management, but I feel ko bii, ate ɲanta tambi la ɲiŋ artistolu bee la le nuŋ, hani janniŋ nte ka naa naŋ as his private manager. So niŋ a tara komeŋ critics ka a fo ka feel ko, ok, ɲiŋ korontota le, a ye ɲiŋ samba stade o to, a maŋ ɲaŋ na taa la jee, wo mu itolu la jeeriɲaa le ti. Bari nte ŋa feel ko faŋ, that is long overdue. A ɲanta taa la stade o to nuŋ juuna le. Te katakuu ti jee ntolu maŋ meŋ ke, promotion ti jee m maŋ meŋ ke. You know, ntolu ŋa promoter contract jaŋ ne, you know, 150,000 dalasis for promotion. That is telling you how, you know, ambitious we were, how we want everybody to be involved in making sure event ɲiŋ ye ke successful event. So niŋ critics ka a fo, itolu la jeeriɲaa le wo ti. Anduŋ ŋa feel ko there is a caricature aspect regarding itolu ka kumoolu meŋ bee fo. Wo loŋ ali ŋa bula ɲolu daa, you know, ŋa haasidiyaa tilii la, you know, ŋa i grudge, ŋa kumoolu fo i ma. But why would that be an issue? Fo ite ka a tandi ko haa, Ɲanco ɲanta taa la Alliance Franco le, walla a ɲanta taa la dulaa doolu le to, you know, than the Independence Stadium. Muŋ ne ɲanta a saabu la komeŋ wo kumoo doolu ɲanta ka fo? Okay, let me take things back a little bit. 3D Gam, ɲiŋ association o i ye i loŋ? Yeah, I came to know about them biriŋ niŋ i ɲanta ka programme o soto. Haa. They are claiming ko itolu fanaŋ ye kodoo jooyaa le. Yeah, a claim. But Ɲanco is saying ko a maŋ wo fanaŋ kalamuta. Well, a claim that I An amount of 25,000 dalasis. Very well, very well. And nobody said they have not paid. Is it true? Have they paid to you? Yeah, they have paid. They have paid and a receipt issued. Nobody denied that anywhere. But so Nyancho said he's not privy to that. Well, just like how he said he's not informed about all those other things, because the team became an important body and they are super engaging him or challenging him over things meŋ ye a loŋ ko i buka ke nuŋ. Are you trying to tell me ko, komi Nyancho is going after you because a la team is putting pressure on him? Well, we have seen. But ite, any payment meŋ keta, yeah, Nyancho la kuwo to, Nyancho ye a kalamuta le. Is this what you're trying to tell me? Very well, there are so many things. I ye a loŋ Sultan, let me come to this point. Moto meŋ santa Chef Kamara, jumaa le ye a kalamuta tiimoo kono? The 285,000 dollars that we took, tiimoo bee, kafoo bee la kodoo, n taata motoo saŋ. Jumaa le ye a kalamuta at the time m bi taa kaŋ motoo saŋ kaŋ time na? Moo maŋ a kalamuta. Tiimoo kono moo maŋ a kalamuta. But is that right? No, n soŋ naa, tiimoo bee la kodoo. No, it's a question. Is that right? It's not right. I am coming. Tiimoo bee la kodoo la. The 100K, it means, so your critics are right to say you have set Nyancho for a failure. No, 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 no. Nobody has set Nyancho for a failure. You said it's not right. Yeah, no, I am coming. You took money. There are so many things. You took money. Meŋ ye a loŋ ko 280, m batu ŋa naa Dems. Yes. Yeah, ŋa ɲoo so. You took money, 285,000. Meŋ ye a loŋ ko kafoo la kodoo la. Nyancho dammaa te kafoo kono. Nyancho is the CEO of the business. He is the CEO. Yeah, very good. Nyancho bi jee, ite bi jee. But doo fanaŋ ye siyaa soto jee le. Wo lemu tooɲaa ti. Wo kodoo ye taa, motoo ye saŋ a la, tiimoo maŋ a kalamuta. Ŋa i ɲininkaa, is that right? Yeah. You honest to me, i ko it's not right. Yeah. So now, would you agree with me ko i la critics are right to say then you have set Nyancho for a failure? Well, we shouldn't center critics based on that aspect. Yeah, I am coming. We shouldn't center critics on few things melu ye a loŋ ko wolu le ka ke i maŋ right. There are so many things fanaŋ ŋa melu ke melu ye a loŋ ko i right. So niŋ critics ye a jiibee ko, okay, kuu fula le keta tiimoo kono meŋ maŋ right, then you have set Nyancho for a failure. But why did you do that? Muŋ ne ye a tinna, muŋ ne be wo kooma? There are so many things melu ye a loŋ ko i be wo le. Sir, let's take a look at this. No, no, I am coming. Ɲiŋ motoo la saŋo. M bi naa kaŋ jee le. Motoo la issue ɲiŋ to, organisation o ka taama niŋ sila jamaalu le la. Sarti jamaalu le bi jee. Bii, niŋ i be organisation o la set up jiibee la, kuu jamaalu le ka ke organisation o kono melu ye a loŋ ko i maŋ right. Wolu ka ke fo i buka ke. Bankoo kaŋ likewise. Bari meŋ maŋ right, a maŋ right tooɲaa. Bari saayiŋ, wo kuwolu meŋ ye a loŋ ko i bee keta beteyaariŋolu. Let's forget about beteyaariŋolu. No, no, n kana de. No, m batu ŋa naa, i ye a loŋ, the question is about this, the subject matter of the engagement here is the 285, m batu ŋa naa. I don't want our, no, m fanaŋ maŋ lafi, I don't want, you know, discussions to overlap. N ka meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, critics ka meŋ fo, m be jee le address kaŋ ɲiŋ, wo le ɲiŋ ti ko. Itolu ka meŋ fo wo le ɲiŋ, okay, because you did two things that are not right, then ite you have set that particular artist to fail. Wo naa definitely is very disheartening. Saayiŋ critics maŋ tara i miira kaŋ wo efforts olu meŋ bee ite ye a ke. Okay. Wo sanji kiliŋo kari seyi wuccoo kono, ite ye meŋ bee ke wo artist o ye, ali ye dookuwo meŋ bee ke, ka wo artist o faramansandi. Wo artist o meŋ taata fo a faata ka wo wulindi, ka ɲiŋ dookuwolu meŋ bee ke. Critics fanaŋ ɲanta ye wo to jiibee. Okay, let me come to you here. Perhaps, i ye wo kuwolu minnu ke, mennu ye a loŋ ko kuu kendoolu loŋ. Perhaps, kuu kiliŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko kuu jawoolu loŋ, ŋa ye wolu bee overshadow. I sonta. So, an overwhelming, m batu ŋa naa. Nte maŋ believe wo la, nte soŋ na wo to la. Okay. Ka a fo ko kuu jawo kiliŋ se a saabu a ye wolu bee, you know, override. All right, okay. Wo maŋ ke nte la belief ti, to be honest to you. Okay, all right. Saayiŋ, an overwhelming amount of 285,000 dollars was taken from the group's account. No, no, not the group's account. This was cash in hand from the launch event. Okay, fine. Cash, whatever. All right, all right. Let's say an overwhelming amount of 200,000 dollars belonging to the group. Wo le, alitolu ye wo le taa i niŋ Ɲancoo moo fuloo, puru ka taa ka motoo saŋ, a ye a tara group o maŋ a kalamuta. Ŋa i ɲininkaa fo ɲiŋ right ta, fo a maŋ right. I ko, yes, it's not right. So, saayiŋ n lafita i ye jee le firiŋ n ye. Ite as a manager, ite as an individual, meŋ ye a loŋ ko ite le be Ɲancoo ɲaatonkayaa, i ye a loŋ ko it's not right, yet i ye a ke. Muŋ ne ye wo saabu? Well, jaŋ komi n ka meŋ fo i ye doroŋ, Sultan, organisation o fanaŋ ye a la sartoolu le soto. Aduŋ niŋ i ko rights and rights and rights, m be bula ɲiŋ rights olu bee nooma, philosophies ka taa collide le, jeeriɲaalu ka fata le, fitinoo ye naa wuli. Wo dulaa to nte ŋa a accept le, until n niŋ Omar la conversation o ɲiŋ, ŋa a tandi a la ko, in fact, n ɲanta taa la payment ke la nuŋ stade o to, i naata a tandi moolu la ko, ali ye motoo saŋ, ali maŋ naa nte joo, ŋa meŋ fo wolu ye, aniŋ a taata jee ɲaameŋ is different, aduŋ ŋa wo tandi, ŋa wo clarify le. Well, hadamadiŋo bee mu hadamadiŋo le ti, conflict issues are inevitable. Waatoo doolu, you know, i maarii se elloo soto, ite ka kuwolu je ɲaameŋ, a niŋ a bi taa finti la ɲaameŋ, a se fata. Bari wo dulaa to, biriŋ Ɲancoo ye a tandi n na ko n ɲanta motoo soto la, ŋa a feel ko, tooɲaa loŋ, ŋa motoo need le puru dookuuraŋo. You know, we did it. But because it's not right, tiimoo maŋ kalamuta, komi ŋa a fo i ye ɲaameŋ, tiimoo ɲanta kalamuta le, i maŋ kalamuta. Well, it's something meŋ ye a loŋ ko nte te n faŋ bondi la jee. Likewise, other kuwolu meŋ ye a loŋ ko i keta, melu ye a loŋ ko i keeriŋ koolaalu loŋ, biriŋ ɲiŋ fitinoo bee wulita, tiimoo naata a kalamuta. And then the team, in fact, put it to us ko, basically, ŋa ɲiŋ kuwolu bee ke, itolu, i maŋ a kalamuta. Itolu fanaŋ, they express their disappointment to me and Nyancho. Thank you very much, Bijou. It's a pleasure receiving you.